authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Njito murigeria wigita sengen Soko TV ritkuria tukuruka ngati chigatano ne ritkurinde nande no gusaba no kugena kwanenga kwabokebya wachakire kwarianya asemero biria geritko rinde to meitabange bachakire kwarianya banyare bagosoa ase kendi bari mono bakogenda sikanse kurukwanga esabatu mwachito murigeria ni maitina bange ni maitina mange boigo mugendete kwarianya gukora chinga kechi aboroki wabo igo baraschinka ni maitinga mugasaine ko bobo semye bana bakonyara bakomenya bagendere boigo kurigeria bitabu byabo bachi babirindike skuri enero yesiku igorwa muibo no gendete kwarianya na kwebeka biyekiagara boigo efisi neganirigwo mwanchito murigeria banyare bakwirana kuri nande mambia bono ngo kwarianya somoro bire Nsoko bwakire asokunyara butambe togosemania twatebania twakwari bagaye no mugusikwa nyara kugusangana intugeta sengitu Nsoko TV butambo nyori ngo tunyira so mtandaito Facebook waswa YouTube watunyara live mwanchito murigeria kwanyara kugusangana intugeta na butambe na boigo waswa sina baito studio yura 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na tirinere namba yo mwere kwanyara kugusangana itwe nabo igo gotumanyari agendete kwene kiwa kurwasi binyoro bya Rwanda sia sole kiga kibune kigabe gona roche abali bakurundia chipigipigi bali boy bakurundi kigali bagoteba mabuta nigo kianiro mwanchito murigeria onye kolega tiabo narano yene kigali chetorero ngubega kirigeta singitu Nsoko TV bawocho murobiro ito semero biretu yonsigeta singitu Nsoko TV gona baotenga negati abali bataranyora mabuta ngakiche seme kichire mambia bono etunyare neto gosika mutumwa nchito murigeria abuna butamenche ndia nandemo nanigo kwaligania somorobiro Nsoko bwakire Ancho murigeria ne nchengoro ku Innocent Onyango buna Diana batebire on Friday Diana lero gwakorira mamucho mambia bono tolire ryo totebi school fees ngiye garatote abayo lero Friday tuigwete tujiachilie magana mange tutageti kuru Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday paka lero Thursday kono twale ukole school fees no twale ukole lero mweta bando konyora chiposta chibekiro nyiru muchibu songo asigete lero muntu ngo ndale ku perform okogenda nyamira ni bwatewe mubogani oyo maria no yomanyete tindiko yokwaniriye nyo manyete no rokonyora ngarere weekend yeye no abantu bakwenda konyora iginde kurukunga chinga kichoko goka kulendo mwancho murigeria inchengoro ku Innocent Onyango Friday litkuri juma una Diana tebire ase ekimero belia gendrete una Diana teba bana barabunisi kobale bakogosoligo bagotiena bagoikamagora banyumba kwanyora barosete kweli namba ito yo studio sema mbia bona sura nyaraka bagukwana 92 0788 666663 inere namba ito tokotebanga isana naibere isana isato isano nemo isato isano ne mechichire isano elio mweli wakole lisato asema mbia bona gotatebinga yoberete elitonyara ko batokogenda sobwa monindo cyo musuri bwigesu era batebanga Nsoko bwakire gale nchira kogenda amatanga liribuna tebete gwichinse mu cyaguzi gusi gocyale ko bagosanga mone yamateyo mwana uri kurunga zilizo pendwa
Bia mono sana musolu gusu we sabali ingie kerogendete kogenda gucia se chinseme chagusi anda tuirere ngora bateba ngalinde semambia bono bokonyora nga chia matenchire bona ri bakubura ninga itoko mubeka gusinto bwate culture ito tokoraga okoboko sumunta korara gucia ksako gachwa na bogoto tebia sole amange tubwate litukulia rere gati yabo ni chinkwana chiria barai babere bagokwana muske Rigathi Gachagua Diana igoroga ringe topic of the day ase bunge nene ase wale batebanga igagenda na kororekana gukwana chingwana chiria babunge batebire nga chikororekana nchirindonge naro chibagotebanga nigabete buno muntu taite komraibe wenseli baga nga bono nero bwate Mount Kenya nande bateba irete chitaike 20 na sana sato asegende gorku gukwana asichinga kichonsi pikubwate kana baro batebanga intunkeli baro chatebete batebanga standing order chonsi ale bateba nchiri chigotebanga kero muntu akonyara kobaga kogambo montese bunge akera membe tali asenyombe yuikine gento gekororekana kirerende kibwato mochado nere bakale gurunge order number standing order number 51 batemna bono ngona kwegera tule tochitogende bunge nonye nintu abande matukaito gagoika weka tochitwende kwanza innocent nkagitenere bijana nintu toragenda gari ritukerimo totegerere speech nande toegulibaga ngo gutoreri baga twachangia buna banafunzi ngora banafunzi ngo abali ya yo gotegerekera gwachiro gotegera kemumu lakini nabongwa njeru bagurunga strangers in the house lakini nende bacha batebanga visitors in the house ese mboli roli ni mboli ndiyo kobolia tuli mwe representative yonde bwensi ayago kwagenda buno mogenda ase bunge unless kole government official go chikoira nelie mirobeli ya serikali bintu ne binge ase mambia bono mwanchumulire twabekire bosio igoto basagusukale yenda gotubwatia na ototebia soberete togendete kubwatia roll kotorole mbaraibali basoira somurobeli ase mambia bona stogotebi gogoso somurobeli tonyara ko batokogenda sobwa mubuna twagotei Friday ni ya kuchiachilia Friday engiyoroberete Friday pero mundu nari ndaite na inche kubwata iga innocent turatara lakini Nairobi narangoro kinga ya mabera marurano akonigwa mabera marurano batwalire sobako yaoni Nairobi ntinaro chega ligo chimanta aliga mate ali bus station yali akabo bagandi nkaro naro chikabwate tiago abante siri tiga bantu baralia lunch ya siringi 300 rugora uptown downtown matalia stokobera tiga korokia abantu guchiororo kai usiliso salire lironge sana akine ne tukolia lero ya ichuma nabona inchenda itenda tara Nairobi ye okay ekwana nataka kwana nimeteo choko kwa kitigani ocho kwa kitigana araye gacha atigira abwa bora litukulia lero kora tara Jessica Murao tebe soko bwa kire happy preparation day kurwa chinse mucha pipeline bya mono Barnabas ke basago tebe Innocent na Diana watching live kurwaiga doa Katari goika agoteba Ensoko TV na ndago tebe Ensoko ne mumbi ya mono asogo so sumurubili na enda bogo totomera ujumbe agese mambia bono twarapunguzire bali basoira oro Diana ntagete oligere liringana litulirabu egere tosoe na lirolio tugona kogenda ninyuweterera watebire ne town yogoso Barnabas ke basona kororire Evans Nyangena mwenzi pima nchitu muligiri yangu chitore gosoma ujumbe ichi korende tigana agenda siringana lirabu likunyara ligutosegete mambia bono na ndete wote babutambe kwali beka asenkoro kwa manyanga ninki ya kwanera wake simi watotebinga mwanchito muligiri ninkiringa nidigo kwanera esio tonya tugusuka mutwa sina mbete studio na beka sultan ito Facebook na bakunyara ko tinga ninkiringa nidio mwanchito muligiri go kwanera emambi ya bono niringa ni rero mu director itonga gitori bekirega gwasembe oniko ligotebanga enyoni ekobeka eliogi teri kwagacha egeswa enyoni ekobeka liogi teri kwagacha egeswa mwanchito muligiri nyonwa enyoni ekalikobekelio gitali kwagacha egeswa Diana tebire semambia bono igode naboko nyara koba gogototebi meaning ya enereliye asemambia bono elitonyara koba tugukwana naye nindo chega iga oyo kurugenge no kumakolia gotebanga amabera marurano mwambie nikisi maziwa iko na agotebiri gomanya samabera berete no kumakoli na batebire binte byo na batema mabera talia elsemambia bono no kutuwagire simi moto tebi nyoni egobekeliogi
Terikwaga chegeswa Diana kalegote abo. Kagetenga Enoku. No hari Nairobi ga? Aya gusi yale. Onya gare gusibona Enoku makoria entumira amabera ayo. Lakini ni karatu akire simira te inganyoni ye. Ekobekerio ginki tarikwaga chiregeso mwanchu itomoria senga kiringana ile turi gukwana semambia bono na ringana liturira buna bwake simia siramba itu studio 07886663 078 marakabere 6 maraka 5 na trinere namba yomoero kwana naitwe otebina ringana ile iturira bu ligokwane mambia bono na otebinga enyoni ekobeka liogi terikwaga cha egeswa nakyo enyomba Ernest yae. Muntu nara ule Uzbekistan. Kwa marori? Na marori. Diaru etaka gendoro. Kagete. Nga chenchwe ya iteba igonde Uzbekistan elite deli Kongo. Uzbekistan. Ora nyole moswati mwabolio murangire tibono mukirio Easter. Ojia saino. Rorango baba kwanera lingana lira bwese mambia abo. Mababa ndo chigaiga. Tole. Atwagingeiro. Towasuwanje Innocent. Towasuwanje kwanza rero nilitukore ichuma. Irachake bobe nabondo chaoteba Uzbekistan. Uzbekistan zadi iyo na Yerusiro tokoteba mungana narali abwate. There silent. Ndo chibono isa teba gonye soko genda kulisoma. Igonda sali. Tiga tategara. Mangana na mange chinga kichiri chinga. Asemambia bono lingana litulira butogoteba nga okorora inyoni kwa keliogi itelikwaga chegeswa kiaye. Na baba tatebye semambia bono una bono oyole Uzbekistan. Na baba tatebye nga kiere Uzbekistan. Sali na bayo tutebinga kire asembambia bono linganilio litolira bu asogokwana na intugo chagaiga namba itu twagatebye se studio gere 0788666663 elio nyara kabako gokwana na intu na gototebya nganga yerera kininde doche Diana chamnyo kiti chasere chitakemero ngebere na ibere maiga ens chinsa 12 tigatuminyo ketogenda sense melia yo mutimo kumusinini tuyaliga ntogenda maitu kwirana story yengo emanya tuli burunge ndo chimbare ba kiraiga batatu rakini nabo tokwira nandi tunya tukuyibwata mbia mono Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate
ninki kiritokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogoti asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzo ringe kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yakireke wango guikarwari kwanya oroyo nde urenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe asamange twakirisimyese namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora kingatare icyobutindo. Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabusiyo nakyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa wekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena n'omugusiyo mwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobocholi bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho muligiririe semambia bona nde twiranire tutete gosoasa maye litukumanye ali agendrete okorekana kurwa chinsemo Diana tutete guchaka kurwa se county ya Nyamira ase county ya Nyamira bono yabekire ensemo chimilioni 32 gochia gosira chiskuru chiria chikorwa maigerio yechigasi chia maboko ayu akotebekana ye chiskuru chia TVET aso mwaka wichibesa mwaka wichirubere 2025 mwago iko mwaka wichirubere 2022 ebese iyo nigo yabekirwe kurwa ase keganchekyo na nemono yakinigwe kurwa ase chirichialinge chimilioni 25 moncho muligiriri mulikito Steven Nyarikie Mbunde no arengase county ya Nyamira tigangato manyinga ngaki ogosiro kukwanyara kwa bago kobekwa asensemo. My administration has allocated 32 million shillings in the financial year 2026/2027 to support vocational training. This is an increase from 25 million in the current financial year. Through these steps, we are enriching
and making vocational training affordable and accessible. I call upon our youths to enroll and acquire these critical skills. We will continue to mobilize more resources through strategic partnerships to ignite and accelerate establishment and technology support to micro, small, and medium enterprises across the diverse sectors of our economy. But this program is not about just skilling. We have the second phase of this program where we support these young people to start their own businesses. So hii ni kionjo tu, mkimaliza muingie second phase, tuwafunze vile kuanza biashara. Ndio wewe, si makofi kwa KCB, sio? That we don't do it just because it is important, but because we know when you are running a business, you create jobs for many other people. This is the future of this country. When we look at these young people, we see the future, and we must prepare the future thoroughly right now. So, Your Excellency, I support you as the Chair of Education from the Assembly, and we want to work. We're working very well with your Minister and the Chief Officer. They are really good. They are good, Your Excellency. I'm also requesting your departments. Najua ni kitu department ya health imejaribu kufanya. Dr. Mogoyo nisikize. Hii kitu ya department ya health imefanya kule hospitali ya Keroka. Walikuwa wafanya partnership na Imbaro ya kutengeneza fabrics. I'm also requesting Your Excellency that your department mahali kazi inaweza fanywa na vocational training college wapewe hiyo kazi wafanye pia zikuwe na pesa. Manjito Margeria togosika mutwe nigo muraibense Dr. William Samoei Ruto mubasu igoro habete gakora mu robirio wibinge county ya Nairobi erigo kwanira na kwerera sobwagare merubire serikali yanene bwate kubwatira ne serikali ya county ya Nairobi erikwenekia buna monchu lyonkororeka rais unenchireyemo yokwenekia buno mucho Nairobi no chikomesa manjito Margeria no mo robirio betko korerwa gosugo kwanirwa uri tkurigoro so muraibense atebete na bwate chinga kicho chikwenekia buno mucho Nairobi no chie okorabya nabo igono chikomesa asatebire na chikurwatirana no mugavana wa county ya Nairobi Manchito Margeria turategere nkwana yo muraibense. When Nairobi works, Kenya works. When Nairobi fails, Kenya pays the price. That is why we must speak plainly and with candor to each other today. And because a functioning city must also be a safe city, we will strengthen urban security through establishment of a Nairobi Metropolitan Police framework to support coordinated, responsive, and effective security management across the capital. And in further improving security in Nairobi, I have directed the Ministry of Interior to commence implementation within the next 60 days of enforcements to the Integrated Command and Control Communication Center in Nairobi. This will improve CCTV camera coverage across the city and accelerate digitization within our security services, including digital occurrence books, advanced data analytics, and artificial intelligence systems, all aimed at improving responsiveness, efficiency, and turnaround time in our police stations. Honorable members, we are delivering a safer city through the installation of 50,000 street lighting points, new ones. We are agreeing with the city government of Nairobi, and I believe that the honorable members in this assembly will participate in making sure that the right areas are served. On sanitation, we are undertaking what should have been done many years ago.
We are building 2 parallel 27-kilometer trunk sewers along the Nairobi River corridor. We are developing a 60,000 cubic meter per day treatment plant and expanding last mile sewer connectivity, and also supporting the long-term expansion of sewage systems for this city. We are implementing a 247-kilometer urban roads program for the city of Nairobi. Many people would ask me, where is 247 kilometers in the city of Nairobi? Yes, there is. The first phase of 63 kilometers is already ongoing and expected to be completed in the next 2 months. We are also extending safe electricity through last mile connectivity in informal settlements, beginning this month with Hospital Ward. Mwacho buligili no muraibu ense kerale gukwana litukuri goro ase bunge ye county assembly ya Nairobi na mono yale ngege nto bataba ase historia silitaga no muraibu ense kogenda ase chiobisi ye county na gukwana kurwaro na MCA na mono kabaga gukwanira merobeli yali babegete bosio buna serikali enene na serikali ya county ya Nairobi nigwete chibese nigo chiakinigo go ikasekerengo gi bilioni chimisato 50 nomo na bo igongwaro chekera baru etabwe kera baso etase mucho yo Nairobi bakaba bagokwana nabana inchi tochiko batokuligeli chinkwana bakwanete asebara yo mucho Nairobi kulende tokwenda bosio maiga yo moseneta bwe county ya Viga Muske Godfrey Ososi kosaganwa na go tigerwa chingo machintindi ase county ya Kisumu mubunge bwensemo ya Embakasi Stibabo wino niga gikeri gekorwe ekyo nawe igo chinga kyecho muliki omunene bwe wizara y'obulendi bw'ime Raid Mondomoro niga bekirwe maisoko bwatekana n'ubusagani bumwancho muligeli tukuligoro nigo abarai abanyar tukaba bakomutalera omu senator yo asigetanda kyae asinyagitalia ya masomo chiyo Nairobi nabo igo maiga yaya bakaruchinkwa na chiko bwatetigango turaiwa ningikeli babete bagokwanira. Godfrey Osotsi is a peace-loving citizen. We saw what happened in Kisumu, and we know who organized the attack of Honorable Godfrey Osotsi in Kisumu. We know these boys. These boys belong to PS Raymond Omolo. He's the one financing these boys, he's the one breeding these goons in Kisumu, and he's the one who has been moving around threatening the leadership of Linda Mwananchi. It is PS Omolo's boys who attacked Godfrey Osotsi. And this is a list of all these boys. Number 1, there is a boy called Lucas Otieno, popularly known as Dogo, from Kisumu, attacked Osotsi. Pinga from Manyata and sometimes in Nyalenda. There's another one called Buddha from Nyalenda. There's Ronnie from Manyata. There's Alan Owako from Nyalenda. There's Kevin from Badis. There's Kalonje Carlos from Badis Nyalenda. There's Clean Query. There's a Tito who was also there to film and also to attack. There's Boya Koth. This is their leader. This is a notorious criminal in Kisumu. This is the person who's attacking people in Kisumu. He's the one who's financing them. He's the one who's being given money by Raymond Omolo, and he's the one who coordinates attacks everywhere across the country. He moves from Kisumu, comes to Nairobi, hires goons. Raymond Omolo gives him money. He goes to Mombasa whenever there is a rally. He's given money to finance these goons. Kisumu, he finances these goons. There's Brian Otoyo, there's Dube, there's Novi, there's Ras Okeyo, there's Sam Molo, there's Bena Ziza, there's Ronnie. These boys are notorious in Kisumu, and we are giving them a warning. We grew up in Kisumu. We will not fear these boys. These are people who came to stay in Kisumu the other day. So these are the people who attacked. DCI, you don't need to do any investigation. You already have the CCTV footage. I've given you the names. These are the names of these boys. Anybody who has a problem with this list should proceed to court. I'm ready to cross-examine them there, including the PS. PS Raymond Omolo is a PS for insecurity and goons. He's the one who's been funding these goons. This is the man who's been causing mayhem and havoc in this country. So this PS must be dealt with immediately. So who you PS Raymond Omolo? This is the person you should summon in Senate.
Mwanjito murigeria tugosika mutwe gensemo y'abamenyekuru e county ya Migori batugutera ringana yokobagana chingongo gisiasa na korengana na barobo nigo baereire buna teribuya gokorabo busyo bobochoryo bonne bo mwakogocha asabayigo bamentire goteba buna yunenchirayemo yokubarina libagali yogochora barayi batagite ase ebirogo byonse imbensi ya Kenya. Mwanjito murigeria turanyora chinkwana cy'abananchi abo. Kama bunge la wananchi sisi tunakataa hii mambo ya zoning ambao watu wa ODM wanataka, sababu kuna watu ambao wakuna uzoefu wa kazi, watu ambao wanafanya wanajua eti hawawezi, sasa wanaingilia kwa chama ili iwasaidie. Sisi tulikuwa tunajitokeza kwa wingi sababu ya Raila Amolo Odinga, sababu alikuwa anataka presidency. Watu Wajaluo walikuwa wanatoka kwa wingi, hata kabila zingine. Na hii mambo ya zoning ikifanyika, nilikuwa na mtu wangu ambao napenda, hata kama ni MP, hata kama ni governor, na ameachwa nje. Sitatoka eti niende nipige kura na huyu mtu ambaye nilikuwa napenda ameachwa nje. Sitatoka. Tunajua ile kitu ambayo inawasumbua, wameogopa. Wanaogopa nini? Si wawache UDA iingie kati yetu sisi, na hata ODM pia iende pale Central, iende Nyanza, iende Western, iende Ukambani, iende pale Rift Valley, na watu wote wakue, kwa sababu tuko kwa partnership. Hii partnership tunaita broad based arrangement. Wanaogopa nini? Watu ni waoga kwa sababu hakuna kazi ambayo wamefanyia wananchi. Ndio maana wanataka hii zoning. Hata tunawajua wale leaders ambao wanataka mambo ya zoning. Hakuna ile kitu ambayo wamefanya. Hii ndio maana unaona wanapigania hii maneno. Kuna wale wanataka second term, kuna wale wanataka waingie. Na wanajua zoning ikifanywa watakuwa na kazi rahisi sana kuingia mahali ambao wanataka. Mwanchumuligereri na tukwiranira robotiruria rwa kubwatekana gusagano kuma seneta wi county ya Vihiga Muske Godfrey Ososi aseri tukurie goro mwishimi wa Muske Rigathi Gachagua nera nyorteri bagana gukwanira iguru ya egekorwe kyo Samo Mocheti uyu rumurikyo munena se wizara y'uburendi bwime aseri ta Raymond Omolo na boigoni gakwanitaya ekerarenge asomo yegoyo mugwa matanga ukumutuguta umutakanwa bumuromu abo aselieta Wangeshi Mwanchumuligereri tigango tonyoro roboti uru asenchira yobikirana. The use of goons in this country to deal with politics. I have been attacked a record 24 times, 5 of them in churches, by goons and police. And nothing has been done. The PS for Interior, Raymond Omolo, is the chief goon in this country. And he is the one sponsoring goons every day to attack people. The other day, Edwin Sifuna and Babu Wino were waylaid by goons in Kisumu. Yesterday they attacked the senator for Vihiga, Godfrey Ososi, and they hurt him very badly. And those goons have been organized by Raymond Omolo. It cannot be that a PS for internal security charged with the responsibility of maintaining law and order, of taking care of the people of Kenya, is the one who is organizing goons to fight people. They hurt Ososi, and it's Raymond Omolo at the behest of William Ruto who have attacked Ososi, the senator for Vihiga. And I've been telling these ODM characters to be careful and to listen from us from the mountain who know William Ruto. He has destroyed ODM, and he will destroy it completely. He wants ODM to be a Luo party. They have now beaten up Ososi, and he has made arrangements for Sifuna, Edwin Sifuna, to be removed as Secretary General of ODM on Tuesday. Effectively, what will happen once the Luyas are chased away from ODM? The ODM will remain a Luo party. He has gone further. He has organized with Raymond Omolo to sponsor candidates in the whole of Nyanza against ODM. They will be sponsored on UDA. They are being funded by the state, and they will be backed up by goons. I want to tell ODM, you will have no seats in Nyanza. William Ruto has already worked with Raymond Omolo to have candidates in Nyanza facing ODM ones, and they are advantaged because they have state resources and they are backed by goons. So ODM must be very clear before they proceed to do any agreement with William Ruto. I'm advising them for free. They must agree on zoning, that areas that were previously dominated by ODM must be left for ODM only. Otherwise, if they open it up with the state resources, with the backing of goons by PS Interior,
seen these ODM characters there wakisifu Ruto. Nyinyi mnasifu, anapangia nyinyi akiwa na Omolo. Manjito murigeria tugusuka mutwe na boigo asigi karo kia betike okoro igoro no mawaziri omonene hoyubo igoro mawaziri wa magane chinse Chesco Musalia Mudavadi Nordin Haji mawaziri bobole ndibo Kipchumba Murkomen no muraboigo igati yabarabanya twa wikerana aschinse mo Chadiani mi county ya Mombasa nigo babete bagokwanira chinchira barachikwene kya bunensi ya Kenya nechigotwara hobole ndio biya iribunenchira yamo Oigo yugo chikwene kia buna mageno na chuikerana machito murigeria turatiga chinkwana chabara yabo. Security remains among the foremost concerns for Africa, as it is globally. Indeed, no nation can attain its development ambitions without a firm foundation of peace and security. And I think President Obasanjo has really elaborated on this. The nexus between security, peace, and development is now clearly established. We must, therefore, steadily build a geopolitical trajectory around one of Africa's most important pillars of progress: peace and security as the foundation of sustainable development. The economic value of peace and security outweighs many of the prevailing material economic objectives pursued by states. From the onset, we recognize that the threats we face are increasingly complex, transnational, and evolving in nature, ranging from terrorism, transnational organized crime, to emerging technological threats. We also appreciated that these threats are not confined to our region, thereby requiring collective and coordinated responses at a broader continental level. It is this reality that has driven the steady expansion of the MCC. What began as a regional platform has progressively grown to include countries from across the African continent, as well as partner organizations and institutions from beyond this continent of ours. This conference comes at an inflection point in the world's security landscape. This necessitates a shift in strategic insights and enhanced intelligence cooperation to proactively tackle the multidimensional, borderless, and intertwined security challenges. Currently, Africa is experiencing the biting effects of climate-induced pressure that are becoming increasingly intense and frequent, with far-reaching implications on human security. On the other hand, evolving geopolitical dynamics are intensifying the convergence of terrorist networks and organized criminal groups, which increasingly undermine state sovereignty and complicates national security. Mwanchumbuligili unoroboti tuigule kubatekana na aliba bete bagukwana barayabu Musalia Mudavadi na boigo tuigule umweshimiwa mwaziri Kipchumba Murkomen ayinigo baya kwantali tukuligoro kurende tokogenda bosio litukuligoro ekero murayibwense ariko bagagukwana sege karo kyalenge kyabene Meye County Assembly ya Umuchiyo Nairobi gose county ya Nairobi nigo boigo mugavana bwe county ya Nairobi umweshimiwa Johnson Sakaja nere anyartuka bagakubwaterana n'umurayibwense asatebete pero bilyo begete busia magendero nigore omanene kurende robotiro mu director nagontebinga ndore bosio guchiko bago kumanyigwa Diana Ngagerete nga nabokurigereria robotiro ndero rabwe litonyara kabato kurigereria semambi yabono ndo chinga nigo chia minyokire negosoa chidaeka mwancho muligili tigango toregwa nkikeliyo murayibwensa kwanete kira bakorete kurwa se county assembly mbatwalete chingaki na gukwana n'abananchi ase ebale ya Nairobi gaiga chipara chinyinge kapeti ya roleti all over tigango toregwa chingwana chiri babete bagukwana. Nairobi haiendeshwi peke yake kutoka kwa maofisi, haiendeshwi peke yake kutoka kwa hizi ofisi zetu tuko nayo. Nairobi inaendeshwa kwa biashara. Biashara inafanyika kwa stalls, biashara inafanyika kwa soko, biashara inafanyika katika kila sehemu.
And that is why we have agreed we are investing 360 billion in affordable housing, in markets, in Nairobi river regeneration, tuhakikisha kwamba tunabadilisha mji wetu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Na tumekubaliana Nairobi ni city ya Wakenya wote. Ni kweli ama si kweli? Nairobi tusiletewe ukabila. Nairobi tusiletewe chuki. Nairobi tusiletewe migawanyiko. Hapa ndio sura ya taifa letu la Kenya. And therefore we must stand together as the people of Kenya to make sure that this city works for the residents and for every Kenyan and for the nation of Kenya as the capital city of Kenya. Tumekubaliana na rais wetu ya kwamba tutashirikiana kuongeza ile Nairobi inapata, kwa sababu Nairobi haiwezi kuwa tu kwa mgao kama kaunti zote zingine 46. Nairobi inahitaji vitu zaidi, si ni kweli? Si vijana Nairobi hawana kazi? Vijana wako kwa dimanga. Mnataka kazi ama mtaki? Si tunataka Nairobi iwe safi. Tumekubaliana na rais. Tuko na program ya bilioni 6. Mimi nimeweka bilioni 4, rais ametuongezea bilioni 2. Tumpigieni makofi rais wetu. Tumekubaliana na rais. Watoto wetu wanahitaji madarasa. Anajenga madarasa. Mimi nalisha watoto wetu kila siku kwa shilingi 5 katika shule zetu zote. Tuendelee ama tusiendelee? Mwanchumuligili norbotirwaye Mheshimiwa Johnson Sakaja na boigo muraibuensekera babete bakumirana n'abananchi bwose bajartwa bagokwanire gatie mirobiriri babegeta sobwamo igabono igese Dayanere. It's official nga serikali ya county ya Nairobi briefing yabo bakwenyora ku State House batch comment financing akiwachi kwa bakwaga chichiro nande ebintu nebinke biri batebire barachikwa bakubwatirana elio yaroche boigana tebetenga orobotino ndo chigaiga inkagitetikana rukwanira bagotebanga muri bensi boigo na chikoigeka chibilioni 13 no mase county ya Nairobi erikwene kyabunangu cyari kwagacha chinyumba cyamagulinse obogachi wechiro asogosiro rochura Nairobi erikorenta moncholi mwanchito muri yankagite tikaturanyoro robotiri kura studio itu ya kabere tumaikogendera mutu torenga ki omurai bensi nera chikwene kyabune orochiro rwa Nairobi ruchigo sibigu nande nabigo bwagachi wechinyumba cyamagulinse bunarachiko konya abamenyi bechinsemi cha Nairobi. And I want to tell this audience, as I tell the people of Kenya, the National Infrastructure Fund, yes, is going to deliver more infrastructure projects to the people of Kenya without pushing them for more taxes or without going into borrowing. And one of them that is going to happen in 2 months' time is the construction of the international airport in Nairobi. The National Infrastructure Fund is going to be the fund. Wanjito morigeria negati alitogendete okwariganie mambi yabono kwaratige chinkwara chumura ibenseri tukurigoro ikobonika ya Nairobi bono nigaho gochikubwaterana serikali kwene kyabona amagendo gochiasomo chiyo Nairobi Innocent nacho koleka na sinchire yabene mura ibense urabotru mwalirole rwa urban development forum iliya yarenga somo chiyo Nairobi asomura ibwense kira ntororo na nimona akanyara ko bagakorera batebe mirobiriri babekire gati yabo bwagachibwe chinyumba ngakibachi ko bakoros chipara nabo igekirari ngase county assembly yo mochie oyo Nairobi nkuchikoli gitule baiti atebete ngoro bagori liruri wa State House gose as State House yagachire bunenchire ya moyo korokie keorokera linga
amogochika kuligo kurwego ne county government ya Nairobi gorwa gachire asensemeli bagoteba ya mache igobono ngochiko baruri kwiyerigwa atebirenga gento ngiri chikoba gegotigara nanda atebete kubwa gachibwe umuchyo yo Nairobi egero nyare ko bagokorekana lazima tonyare ko batokorora igento ikurukwa amaunchuriri y'ebintu binabigokorekana kurende no mugavana bwe county ya Nairobi na kwantese gikadeki kya urban development asatebetenga onye gotete koigubororo gukora igwaye bwe karakino nye gukora yo mino na ayemo koigubororo umanye ngali you are moving on the right way igobono bintu biri byakorekana ciciro kiri cyatagoro and all that ne master plan ya serikali which cover rolled out which cover gekoranga ngakiwa nyara koba bakoranga umucyo yonyorire ebicha ne esure ndonge gorona ruwe tichinse mu kiri cy'isi leader yana happy to contributing analigere tinkarora bagakiri kinyumba kiri cya affordable housing cya sokiro kigoro korekana kirororo perhaps a conversation want to chikoba to kuligeri cya samatukali bosyo kinyumba kiro kikiyaga kino kigendete kwagacho torore nga beneficiaries nga kibaho kinyora I think bono turwese watabango kwagacho kinyumba cyakira korekana samale cyarolekana samale a conversation yitego senkwana yitego kibosine nga kyabantu bachiko accommodated sekuligeri bunense melie alia naligeretia ya isli kerogotira ya gali na bokora chi unit cyelire kerogo cyagayiga mukuru cyelire nchiroro ne chinde nchiroro igento tulitete ko manyabono ngabamenye aba Nairobi bale aseseme yebichichi ko nganyu bale basoyi gworo ose nabantu bande bakogenda rumoncho muligiri negati ya manga litobwate sema mbia bono chetri chitaike 50 na isano ne moda yana timatiko sino bwato jumbe ndego sekende Tianarari bari basoire asemtandaito Facebook nabega sinambe studio no chinto bwatitaike nyendara ba mention aigando chomo nchito muligiri omwigawa bakinambe otaba pamoja Twairi masaku nera oteba twairi kurwa Mombasa ndani mpaka mwisho na salimia mami Florence ke mtoto alikurwa Itumbe Rice lame kikumari wao Bluetooth sine kurwa na marani bochi nwari meyomorobiri umwana fogo kurwa magenche musogwa nonde meyomorobiri nsoko bwakire nsoko TV John Kebati atibanga watching live ngagite innocent ngwa mwakirite sime kayogo sogwenire ayo Patrome omumanyi ateba Innocent na Diana bwakire hoyo mumanyi na sporo yekuro na ntonori nyasaye otwanchire twali tukolia lero ijuma tigaimboki enokumochere enokumakoli omosoribe sujeri yakerbo ochoke machoka nyamori Mogadishu chemani bwe radio friend moga na ateba no ali meyo morobere kisoba tandi morning thank God for the gift of life watching life kuraborangi kinyambi no mongino Lydia kirbo abana shira matiangi muranga mikae mama mongi na tata muranga atebano ali meyo morobiri mbako moerio Stella Onderi watching live kuranya kebironi kuruma Evans Nyangena kurwa Riamoni Emambanya Mira County 46 wa kiribia bana baskilaso Innocent na Diana watching kurwa doa Katari weekend soko teben soko na yemo mna utambe Jessica Mora na kurwa teba happy preparation day kurwa pipeline mosorbiwe su nera uteba on my way to Kisii amatanga twateba nga twirire engwara nabega somtanda Victoria WhatsApp manjito molyeria aigando chinara goteba ensoko na yemo Diana na Innocent ndo chimpana basi oteba Daddy Lawrence ye Konge mam Josephine ye Konge Joshua Mbiatirimba Keverson Kirwana Best Ramoki Sheira ke mtobaso ime yomorobiri ensoko bwakire nabega sinamba iti studio manjito molyeria ndasoma no nyenibere aigando che ensoko bwakire Zakari Amoma kurwa Kikuyu nabo kira somo nene asante sana Zakari Evans Okioga nera uteba kurwa Omobiro Diana Bwakire na watazama kwa makini nikiwa na Mama Faith asante sana kwa ni Mama Faith abigondo chibogo kwa uteba no alime iyo moroberio bakomwerio Wachumuligiri ndoje chiaminyo kire chia soire chitaika 50 na isano isato chitigarite bire chibense meyemo yabono mambia kento togotebe se mambia bono tuganetia abanta banke ili banyara ko bakogoka naye gotegate abantu basinini bali bakwegedete bamanyete ngaye ningu mogoka sobwa mo igoto basakogenda isiko cyage kuliginga tindanyora lisango ligonchengera wakanyora babire batatu bakwegenete bagogete naye umanyenga abwa ori burungi kinenye gotahete baba abangeli bwali nyingi linene uchando nororo tando mutimoko
Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingincho yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Nabali b'Ekinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana majia. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chindi chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana majia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Kera majenga tara na iketaoni ya Nyamira na lena shauri zangwe ngaroro moijana umozu batera mabwari
Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 cha mugoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asikerugo orambulete mirundo kunya gusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwana mboka Edwin Nyang'au konyora chingero onsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bware gosirwa nobolemi rikomera riburuga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera lituko tomocha ebagoteba ngo gose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomanya sai abu astra tukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara kwa baga bategereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwa batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nenyara nyara kwa koigwegwa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwegwa asenchera enkeranu chinse mu Chiamomba ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni Nsoko TV no gotuchi kwa batogokora eke korugeito tonyara kwa batogekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batogokorareria okorari kwanya gusira asenchera bwenerete Nsoko TV oboroso bwomugusi Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi.
kianda chetire maiga yense mese mambia bano mwancho muligere nande togosoa asense melie chigazeti di ikurukunga uze ngakienseli yaruko uze body uze backstone lakini njana tedo zubudi sometimes you need to be polished. Icho yanga kiwata alietelio spell kwali baga kwali yo kongzoro meme uze backstone spell it now uze backstone twale the spelling si twale the pronunciation spell it now we want to understand it better Uzbekistan ne kenyoro kelio menyete Central Asia mucha mwabege duka ya inoga ali mwayiruka Uzbekistan kwa manya bateba ngabono wa ikiroro omusama nora mwata mambi nganyo ni ko gatali karaki telikuwa gacha kisungite nayo kuna kuoganira yeteli enyo ni nere abone nse na gotebia Uzbekistan ekoro kute kuko anya ni eli te kuko inenyo ni ekoro kubo imanye tege dai bosio enyo ni eli nige kuoga sana lakini yabwate kwerende mo effect yemo se obole merwo gumo telikuwa gacha gisukia none kare ko kama gena okonyore kuriye ekwerende egesua kerosiri yaenda yabeka so connect omanyenga ense yuno onkorwa imande bakachinyoni kiroga kichikobuga nkichigo kore kwerende Uzbekistan no korwa pia mano ante bache ngombe mwigure Tuchimo kalete bidisa ate bakurwa seinabu tukeimwa begetabu nera goda kwanene chenguru Innocent Onyango Diana yanga kenguru Wantebire arandi wanteire wajito muri yangoro kwa nera ndemo nandelera tugatura mwari ganchwe yaragukwani kwani omurigere na ndene echumende naigwa abami Diana na Innocent batabanga nigo lile litukulio omuchenga na gochiachiria okoba lile chuma kolende bali ntu toka inde kanisa elineli tuko elio kwarigania esabato abande kabale michengo yense ne chitengo ne lituko to kwarigania esabato to kwarigania chwe ngete goisani iragwa gubonyo pi wasalirani Namana yuko mwakwana ekoroka freestyle Friday nje namana yuko mwakwana unachiachiria nini pako oyo nyugweta ama eteme bogani ubwate chitengo le ega Innocent nabona yuko nje Innocent ali bateha Innocent ateha baika igekoro kwa freestyle Friday yani nabo kwegokia asenjirerie gokogokia taringa ata yabanga mabogani ere chikaunti bweta tade mangana mibagani na yuwaga na boto mubagani nabo kwenda chwe onyo musoli rero ni chuma na good naboko nyomo soli mwancho muligereri chabeire chinsa ense ya monista ka 13 ororende ko bako no gukwane mebogani to so asense mu gazeti mbwate gazeti ekuru the standard ya soko bako kwane ase a front page ero cyo mwancho muligereri amangana ali bwate se mambia bono na rayo oise kuligereri gaiga nigebegete bicha yomo urikyo monene ase wizara yechise cy'uburuso kurukunga bitok aswagara tabange grade ya kabere nigo bono kebwate gento yokurukunga omotengecho igona bokonyara koba gokoba na inche elinko manyinga ningi keroro epe back bechi gazeti ya the standard na bokuligereri kaiga mwancho muligereri nagaiga ngo kwana bale batabanga bono ebiro byekire slot ya boke aimoke igoro naboigo anyare koba kagutyokerere kawa amanyanga chinga gichi chekire na inche gotabinde chwa ya manyanga chinga kichoko soma chigazeti chekire atige chinyoni echi chikuru kuchikuko chisiroli echi akaroche ense yuate bakuru Diana gazeti yawe ya the Daily Nation giokwana Wanjito muriyerie gazeti ya nenereye soko bokwani korwa nga the Daily Nation magana moneni gokwana regoro yo bokurumi bogendete kwenekwa kurati count au asinsemo au wanjito muriyerie ninchiko kumanya kurentigana kumanyanga account ya Namira negatichi count chiri chimanyirebuna chigokoro bokurumi asinsemo au chimanyire hose kerengo ky'ubukurumi mentioned nande kerengo kya nigo kerengo gyanse cyo yarabwatanere gazeti yae nibwate gazeti ya testa igaiga ndo cyo batabanga 10 billion bad loan sink youth women funds 10 billion ye neni bo sabaseli yakagire
koenanwa eliagere nyare gokonya abasae nebyombe byabasubati lakini yanyorekanire nga igo chiananire bobeti basinde chisirete no ne bitabu mbiri korokia na ichiwasi chiana nitugochia igoli bagati basiara koenanwa chikonya abantu ni igo chiananire esenjere etaiyo asenjere tabwenereti njicheti gotwara ekerenga kelichata kele chitwara innocent Yamono mwanchumuligari kwegure ngachi amakabeso na kabwato muchando ayugare se gazeti ya The Star tuchake ndara itira chigazeti echinandegoro bono nigo ya sioligu na koro kinga kichi county chigendete gusaba amaki ya kerengo keguru mwanchumuligari ine gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard igo kwanere igoro ya Bitok agotebanga bono nigo abekire maiso kubwatekana na kili bagotebanga chisemi chiria chiegredi ya kabere anamono asogwa ke bitabu echaba no gotoka kwe bitabu nigobone kwamba karorekana gutwara umuchando gorwanera bare barenga ningobwate curriculum elie bwenete ngo gotebitore asenchiro bikirano ososi bono pressure kwa omolo mwancho muligeri kubwatekana no gusagano akomo senator bwe county ya Vihiga omoske Godfrey ososi uyubrona asenya gitalia ya masagende konyora obugwenya nigobono liberera lia mentekire gochia somulikyo monene bwe wizara y'obulendi bwaime omweshimiwa Raymond Omolo igati abiri bigonyara kwa bigo kwaneke gotebekana abasae balia gose kikundi kelia kyanyara kwa bagiko musagana nigo bande bakale gotebana ababunge bande nga nigo kikali kwa yakonyora amaigeli yokorwa ase omweshimiwa Raymond Omolo nomayabe twagotebya nande nabo kumanyanga ninki kilikegende totogandese gazeti ya The Star kokwa na bale igoro yeji bilioni komye kibagoteba nigo chire chia makabesa mabe chianyare kwa bachiko yelia abasae nabo igo na ebyombe byabangina nabo nyara kwa bakugwesomera nabo igo muna nagote chwe ngo gotebya lenga ninki kere ase gazeti yo gazeti ya The Business The People Daily ngo kwa nerenga nigo bone bibao byarorekanire ebinene aso umurobeli bubwa gachikwichi nyumba chia magoliense asibona bakoli bagari ko bakorobekana kubwatekana na kili bagoteba ngani go bakare ko bagwakano chibes cyabo ekera chinga kichetire nande chianyuru mono chianyara ko bakuchiko baikira asamaboka bo mu gazeti ya Business Daily nerewe kale ukwanere igoro ye company yo munyago sirara ila Molo Odinga nigo bono bateba nero yanyara ko bagekonyole share korwa asomurubeliolia okubwatani chi serikali G2G bwa mafuta oyogendete gokorekana igati ya mange ale ase chigazeti chesema byabono naro nagotebiri igona bugwenyole gazeti lyotagete kulende tochake ne gazeti ya The Standard yesema byabono bagoteba Bitok grade 2 storm aswagateba nigo bono liberera linene ligendete kororase wizara yechisemi aswagateba boniga nigo umurubeli bwakwana nebitabu ochia ase jiskuru wasetende yugo wake bitabu echaba yechi bilioni sana ibirotenenire na kobeka bono umurubeli bwo chake bitabu byokwana nago chia segredi ya kabere koba asa kongomono bateba amarube niga mange akwamba kororekana atabekirie sei chinga kinigo chigendete kuminyokana boigo bali bagwake bitabu echaba bagendete ko bakorwa ekokonga nigo chinga gichigendete no umwako gocha nigorange igendo kyanyara ko bagekoro kye serikali nga kibono yanyara ko bagegotiga chiskuru chitabwati amali niyo yobekirega igase bicha ye gazeti ya The Standard no mweshimiwa Julius Bitok yoro moli kyo monene ase wizara ejisemi ga bagoteba a timeline gose chinga gijirikirure bagoteba chitaliki 19 omutenyi ogatano gatatu mwako lyotete mwancho muligere nigo bono amaruba ligetu yoko baligania bali abanyatenda banyara ko bakorete bintu byabona korekana ngamba chiko wetende yokorose bitabwe bichitaliki ikisano na ibero mutenyi 11 mwako lyotete boigo chikamba ni chinyinge gose bali bagwake bitabu chibyaba bakanyara ko bakorwa ogosaba kwabo gochia ase serikali na namono gwetira se wizara hekareka chitaliki 25 mwako lyotete mwaka bwechirubere 25 nigo mwancho muligere bateba banyaltuka bago ikomo elyo bwoko ikia ogosaba kwabo na anamono inero yabekire taliki yoko baye deadline chitaliki 20 umwaka bwe umwaka lyotete mutinyo 12 nigo bono mwancho muligeri batakere ko babago sokyo robotirwo korokinga chi company nchiri chichi chianjiru chichi ko bachigwake chabe bitabwe bikurende kera yachi ko bayigo mwancho muligeri mutinyo gatatu ekyombegeri getenete uko curriculum yense ya Kenya egorogonga Kenya Institute of Curriculum Developers gekanyara ko bagekwiranirya asikenya ko bagekorwa en okwamereri kwabo bwayigo mwancho muligeri kera yikajitaliki isano ne mutinyo yo kabere mwakoyo nigo mwancho muligeri batetenga nigo
gete ebitabu bikorerwa maunchuriri nabo igo bari banyarta ko bagosaba ogosaba guchigwa kibitabu ibwechaba banyara ko bakoba ba bekeirwe igose banyara ko bakolingori gubya mwancho muri listariki 10 kare chegete KCD nigo yaruete amachibu aya yabali bancheru bachikoba bagwake bitabu echaba kurende wikiraboni go mwanchu muri bateba nigo murobili yo wato muchando chitalike 20 wika chitalike 30 cyumutinyo kabere no mutinyo yo kano eta naliyo mutinyo yo kana togendere tataliyo oeta naliyo babwenete gukora kunyara koba bagwake bitabu bechaba eli banyara koba bachaka kubyena na guchakira mutinyo gatano goiko mutinyo gatano kabere kurende boni ganiga bateba omurobili yo tenene mugano ole ACP ya kane ye gazeti ya The Standard na boko yobwati ororo unyara ko bagwe somera ororenga ningi kilikia beire asegente kenege kororekana nga procurement nere bwato mo chando na namono batebanga ministry nigo ebatebe bwate chinga kichisa ine wikera omwaka gocha ekera bagendete kuligera libarorenga bitabu yasokire gaiga na Julius Pitokyo bekire orbateba igendo ge kwaniruga iga ni bilioni 5 na ibere cyogwa ke bitabu ecaba abana mbale skuru mbatakire kwanyole bitabu ebyo bitabu embira kucaba chwa yose kuligera litamu ntangani yali ebine bire ebitabu ya grade 11 grade 11 yes actually grade 11 tamu ntangani yali mate chise ginchire karo kende chitali ko kole kwerende chitali gokonya bakenya because naro rumagano yungano nyane chikwerende cho chitenda chiko supply bitabu ni bintu bwana ta go sainu bitabu bimuvu birororo bikirete when I don't know bureaucracy elio montata etego mimi ndiye kusema lakini abantu bakumia abana bakumia bintu bere bwana ta bya fast track rwango bino process yeko ko if there is a problem ko a meeting ena ne bitabu abana baso kwa iguru mwanchu muligereri unacho yatebire namagana kubwatani gwani chisemi chirishire ase grade ke 11 na namona abana mbagendete gusoma sije school kurende gwikira bono iga egento gekororekana no muchando bugwa ke bitabu ebechaba mugano rabu nabo wesomera kuno muibuli buna omorokia na omorokigwa omanyenga muchando yonge yoberete ekero kunyara kwaba kuyaliga nikoranga nkikilkibwenete litukolie goro mwanchu muligereri omuraibwense niganyorte chinga kinago kwana asege karokelia umiranite nabe MCB county ya Nairobi ase chinga kichintanga ni kabisa kegima muraibwense nyara kwaba gaso asama gacho account hall na konyara kwaba kakurwa egende kurukunga a presidential speech yuabetega gukwana nabe MC abwe gati abasanya kwaba gukwanira mnani go banyara kwaba kobeko koigwana kubwate bilioni 53 ikigo nyara kwa bachi kwana nwe esege kakimitinye 5 na mere busyo na koranga banyara kwa bagobeka chitaya kiri kigwoka ase kibara cyemici kirwe 50 nawe banyara kwa bakoranga banyara kwa bakorosie chitaya kirwe 40 iki kibwato mu chando banyara kwa bakoranga babekire estima go ikirase cinsemo kiri abantu bamente cibichichi anene mono kerto kwa ne bichichi abantu baitumba bimanyetega iga Nairobi Kibera Korogosho Madare Kamukunji na niyo chikobage korekana go ikase kakimetinye 3 nabo igo monchu muligerio monene wense nigakwanete gusomura ibwense nigakwanete ngamba chikoba bakwagacha kibara ikiba teba chikoba chikonali gwasumo chiyo Nairobi kire 1 kilometer chimibere 45 kiba tebanga niyo chikoba go chakomutinyo gocha banyara kwa bakuligerio nga kibakorosie drainage system yoko ile ura na koranga banyara kwa bakuru muchando toigo ulio nyara kwa bagokororekana na kore to muchando monchu muligerio go igo muraibwense akwanete nga nigo bachikoba bakorra batinyirie oburendi asomo chiyo Nairobi asbatete nigo bachikoba bakobeke gende gurukunga digital command center chikobage okonya asokoligereria CCTV na gukora surveillance na koranga kikilike gendete unenchire moyo gutingia oburendi asenseme nabo igo ntigakwanirete nchira bachikoba bakoranga banyare koba bakwagacha chisiwa line chiyo chinda tebete chigo chikoba chikobogoria amache ayo ali bateba cubic meter 60,000 treatment plant gosego nyara kabage go sibia na koranga siwe ya nyere kabage go sibigo moncho mulili na mangana mange nabo igaga kwanire goro yombo libero kwaga cha chinyumba asumu chiyo Nairobi asaga tebanga chinyumba chimisa 50 no monigo chianyara kaba chikwara igona bogo nyara kaba go somero muganole sepeji ya kane gazeti ya The Standard eliyo nyara kaba go koranga ninki kilkera rima Diana nabwate chwe na bwato mugano yu tikabata tebia soberete to nyara kaba tukura tegera bwenge nkyo muraibwensa kwanteri tukoliwa
Chwe au kurachaga usina ba kogen. Manjito murigiria se gazeti ya The Daily Nation sauti taite turatigera chingwana cyumura ibense magano inigora se page 10 asomura ibense atebiringa bono na chikwenekia ngamagendo kweneki wara se county ye ya Nairobi ngageti Innocent yaturanyoro mugano yo kura assistant ya kabiri tumekwekwana tiga moncho murigiri ngagerete kanya twarategereire ba director batanga bagendete kwiyarigani korange speech yo muraibense buna kwanta seseme ye county assembly ya Nairobi kulindi ndaranyore birengere byachweya first time in history muraibense agosoa se county assembly na gukwana na goteba nga kiwachiko koba bakore mirubiri abange bauruli birengere byabo chwe birengere byabo mbire bibi birengere byane mbiringa Nairobi of all the counties yatwalire chishida sana. In fact inkaitete first governor Balizikidero na yaro at least otemete koga mbaiga ekaera lakini akararuete songo soire ososkiru ninjira getega gekorango ta yabaringa apart from cartels bali kerokende bako governor Nairobi because cartel na ro ya mache cartel ne karo ye gubichi cartel njiro go se transport ngota yabarenga na ende at the end of the day state house go se simingo ruere state house go direct e governor ninki bwanerete nini gokora then sonko ntoroche buna ekwerende bogambi bwaye bwaera baadaye go chagotota inge na chi state house nkaya gukende ngasiba kero na ariko sign binte binje na maite gose nkwana na arenge serikali kuchitute national government then tomago chatonyore te metropole ilikuwa inaitwaje Nairobi Metropolitan ili arenge ya General Badi NMS ya General Badi nero ya chire bale na anaitwa Ani Kanani then oyo ndo ngoyo chete nani Sakaja is also saying partly key functions inchire cha Nairobi City County are nane to the national government yeli bakore nini egasiamo before that onyore nyuma kaigo there was a time CMC chata ite kumumbichi okuminyoka asera iro kuminyoka se president bago kanya ekogera kerokende na barochenga ochire now again to bana to hold the interest of the national government as in Nairobi paka yekiro muraibense mata karago to address is another way yokobatebi in charge to a county government ne what like Nyamira like Kisi like nini lichiko liria gotumia na lio kwerende gotumia gaiga nche kwamba ulia maoni ane nkirende batago chenjeli goso totago chenjeli constitution Nairobi County have part of the ministry then omo governor ikaranza a cabinet the national government take over administrative duties again tokirege gokuru kunga bomwa otebango gutagora Nairobi se kurigera lichinga kichya magega kirafika road yale ko bagikwagachwa gwegwete bomwa nchi yale ngo chinga kinchire bali ko bagukwana mari mabere grabbed na ndora bachire batago ire barusire abantu se chinsemo kiri bayirire mere mari maria murayibwense ngwaro cyagwa tebanga abantu bagachita se chinke guchia macha samata macha gwetira niko bachiko bagutagora boigwa agakwanira iguru yo butagori bwakorekana ase chiro ya gikomba nachite nande boiga agatebanga asugo chake kiorokererio bairwe notice ne county government ya Nairobi muna bayerio orobago ensemeyamo ya state house kinigento geko prepare Nairobi ngabono bwa ogotagora ngo chikoboro anamona se informal settlement ya somurobeli wokwa gacha chinyombuligirie kanisa ya tagore tuchinseme chichia makongeni togende chinsemo chirichia Ruben kuchinyombango na gotabo chirengo yeli guchire ukunogo prepare abakenya nga bomwa iri bosia ne chikobenene Innocent yogo ta urungure korukuya na inde asekerango ya 80% ogotaguru ngore korukuya to isego etawni ya Nairobi wetabuna yagachire asenaro ko nda kwanyore waliebekire wakuminwa amacha bwenere taite mwisendo kwaro chi floods cha climate yabandange 50 abandi bakaboni gambaratoka because chinjere chiri chi amache
no abantu ba grapeti bagakore kwerende bakagacha lakini tigatoligereri ne chiabenga no gutagura korokuya for the future of this country tochiche na mbeyemo ekintu gekorukwa notes nere bia abantu aba baba prepared tigachi notes chibe kuna ne chingaseti no ne chiredio no ne chikwerende chiposta weta goikera tali kigete mubwate metinyeta toga ntoche tokaleki ntoche totaguri goikera abo oyo konyumumie motwe shauri yake lakini no matenga abantu konyorore baraire bastokiru botuko nalie chikwende chikotago nkionye kokora development yerengi ya wao gocha botuka abana mbarire chinyombe chi abaruire mbarororo abantu mbarororo there is a way obwenerete gotagura abantu goikotware egento tokoroka a process ne plan kanisa yatago iru makongeni the government of Kenya nebwate planning abe tokobarusia tobabe kasegete eke delivery rigede to monchumuri tia trai guchinkwana chiri umuraibu nsa kwanete litukuri gorekera renge asenseme ya city hall na namonekera kwanete na BMC na kwanerete igoro yo chikobe kunse kuro bagoru tia trai gwenkwane yo monchumuri gilia sema biabono. When Nairobi works, Kenya works. When Nairobi fails, Kenya pays the price. That is why we must speak plainly and with candor to each other today. And because a functioning city must also be a safe city, we will strengthen urban security through establishment of a Nairobi Metropolitan Police framework to support coordinated, responsive, and effective security management across the capital. And in fact, yes. For your information, State House has received notice from the multi-agency team reclaiming riparian land that part of the State House boundary, the wall along Kerichwa Kubwa River, falls within the riparian reserve, and it must come down. Yes, it must come down. They have told me at least 15 meters from the high mark, and I promise you that wall will come down. Honorable members, the great cities of the world did not become great by accident. They became great because leaders like the ones seated in this assembly chose discipline over disorder. Wachubuligeli oino muraibu enseli tukuligorekera kabaga gukwana ase county assembly y'umuciyo Nairobi nkagereto mugano inara yo kwanene Diana Ntetenko libaga uraitere meganire se gazeti ya The Daily Nation nabo igochwe yakwane bere 3 tonyara ko batoko ndo mutimuko Manjito Margeria mugano yorura sembeo wo muraibu ense nabo igora bakunyora se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabira so muraibu ense agote babuna tarigo chigotiga cartels bande bonsi aso muciyo Nairobi abakolenta nabo igokwenekya obukurumi menyi yenseme yo mucyo Nairobi Manchito murebo gasomera sobwagale egatichi nkwana chiria ari gukwanira kolendo mugano monene nago tebigoro bagukwanira igoro yo bukurume bagendete kwenekiwe mensi ya Kenya asibago tebanigo bono abantu bakwena na maki eribanyare bagokonywa mensi ya Kenya egatichi county chiri bakwanirete chire igorase okwena na guse asogo sabamaki ni county ya Kakamega Manchito Mulgeria bagotebanganere tangaine asamaki county ya West Pokot Isiolo Vihiga Garissa Kericho Nandi Bungoma Meru na Elgeyo Marakwet boigo chiri bagotebanga chiro chini go chikwena na maki osichikwanchera na maki lakini chire ase chikaunti chiri chirense nigo chiri 10 ase county ya Nyamiro Manchito Mulgeria ni county ya Kitui sia ya Baringo ni chine chire mention digaigo Manchito Mulgeria kurendeka toko yo kwanira omugano yo nigo bagotebanga abasacha abagako Manchito Mulgeria ekerenga kiabo togotebane na percentage yabasobo kurumi
nigere 92.9% chwea iyo tigarite irenga tobekemia 92.9% asaba gakabali babwatu bukurubimensi ya Kenya 92.9% iyo 93 igon 7 yetigarite 7 yetigarite na abakurumi barati natanga ino n'abakurumi uri manjito mulgiria segazeti ye niko bagukwanira igoro y'abantu bari bakuriye kigasi bose bakuriye mirima serikali ya Stokotebwa niko bagusabu 85,033 shillings nabego bari bakuriye mirimo serikali chiabisi ya serikali manjito mulgiria kiri kine ne bagoteba niko bagwakana 164,000 asitoko manyigwanga abantu bari bagusaba kibesi kinyinge niyo konyoranga mbali batagete banyale bagokonywa gose bali bagusabwa kibesi kingo mwanchito mulgeria mbali okonyore batayito bokonyi asensemo ya mangana ya migondo asensemo yebina na bagusabwa kibesi kinyinge kulinda segazeti ya The Nation mwanchito mulgeria nige gukwanira kire county nabayigo chinsemo kiriye kunyara ke gusaba kibesi cyose amakyayo asiba gukwanira igoro y'abaswati nabarobukuru wa chinsemo buna bakunyara bakubwatoka amaki abo bagote bangekera basubati barobata itobokonye nigo bagusaba bagotebwa banyaro manchito mulgere bakubwatuke binte byao tari kibese abagaka barabwe bakurwa kibese lakini abasubati manchito mulgere bagote banganigo bari exposed ochia samangana mao ekero bakuru bagusabwa amangana yikero bagusabwa manchito mulgere kero bagusabwa banyaro bakurwa amaki tunana kwane lingane lakini chwe yana chukuli kwanera barabu succession na chyo bagusabwa okutumenti go seno bwanchani barakoro bwanchani bamaikonyole mirimo na beka city goteba aigani go baina nete percentage y'abaswati bari ekero konyora bakoenda aschia bisi na kiki bagusabwa kira bakoliye mirimo bagoteba percentage yabo nigere 3.4%. na bali bakogenda bali poti ya saba swati naba mura usaba gaka niko bali 6.9 ige percentage yonsi ekonyora abantu abago sabwa kwerende ama bago sabwa makiamu abange baboti bali kogenda bali poti abange babo niko bagote banganjira tiyo bali poti nane na bali poti tiba kunyara bakubwatikirwa bukonyi bono tindaituko kwane no mugano ya sobwagale ebono intagitaiga innocent na cheo montebinga abasacha na ubagere corruption yechoire mense kyagara percentage ya 92.9 ige minute ngano ya increase na inuga iga imubwate na corruption no 1.2%. minute dana kwa beka mangana bya minute nga percentage ya 7 aba batali kurwe bribe nje na innocent no tolembe lakini innocent timwamine timono innocent nkora role bribe amwanchu muligereri chetete gote bigente kya modayana statistics inchiri kungainirali ligereri Nairobi amini Kenya enkima chi county chirichito tubwate chire 42 abaswati mbalenga balese chi county assembly buna chikavana nande bale buna aba MCA statistics no chikoba drone kurwa bugo omayo otirumboke go abagavana bale kurugoro wali abange igo bale abasacha so a likelihood no nyabale wakora statistics umuntu control the decisions chyo ku unlock potential y'umuntu gete konyole gento gete wetera sobo kurumi no musacha definitely nero le post chisisi na baroro crucial dockets injiro rabate bangarero chinse chiri chiabe chire bosio chiabekire aba minister ba security for the first time na bondo chengo mu raibwense amini Uhuru Kenyatta na William Ruto barabekira baswati as special dockets lakini initially chi amanyirenga na basaja bakoraki bakoberoro bono inchira yokurwa maaki no kweligirili kurwabo in most cases asinari kwa nige songo getege ya machiko ngitana ni abu nona atagete kumanyanga baswati aba bakurukwe isano isata asemye barabunga ibagutuka na bugurubyo bwabo mburubyo because the county government wana buna kirinyaga nabatoka na to benchmark to kanya rubugurumi mbororo totebenga baswati abagurumi bale na baro ihotera abanga enyenje yuda de gototebanga ni ndutura abagurumi mono sana nonya ni nuna abagurumi sana Enjena na negazeti. Baba kurumi sana. None nechi base chiga chi. Negazeti. Na nechi base chiga chi. Ebiyombe biye no mogo na gorangelia barainga injumuto changira machambe no obo kurumi borobone. Na roche umungwana geta akangeresa
unanyorete gas tinda itukunye kwana gas ki kominyoka eroni ogosaba hasa betu ngaite 350 okominyoka ngine kiombe ogosaba okominyoka bakoni engombe chigo isana omuntu orenge namba oyo bari kurwanira rende number 1 mubuyeta max by far lakini bwana era tabwati bribe ekero oria ire gas wane gento kegocha kokera nkomanyo mugano oyo nekera nyorete oria begete ebicho mutandao yangina agotebanga my prayers ngachichigerete ndasende lakini ande umuntu onaroro gosungoka koligichironi na maene mamu babona masabirete na maene mamu abayimugete akaenda agasaba chibase eron ekiombe chigo cha kuirana chiombe chirusirisiko chigakora kichikaoniwa rero mungwano oyo genta kolete ne eroni asabetegere 350 echasabetu chisane ngayema maombi nengiria wa aibona manyana masabo yugo chigo na botogocha twasibi ko nini corruption yo manyae igo nabo igo lakini igen tubakwanira monoga iga the highest bagoteba bali bakonyora bribes chinene pi nabanyanyimbo bagoteba ngabanyanyimbo a magistrate aba obisa bali bamangana ya yemegondo lands nabo igo bagoteba abarai bali beach county abo obisa beach county bali barasinsemo cha immigration prosecutors nabigo noina bali mumba bikiroro aschi skuru chia serikali. The problem ere Kenya gaiga sama makwenda yo agocheremi maete enseni sareka bana ya sarikire executive te colleagues parliament te colleagues the only thing omo Kenya bwenerete gutamira judiciary karoko ligereri chi country chiri developed ebintu mbira no Trump atakore bako mokani na ende tisi fine kero kanyaranga judiciary na retangaine Diane Grafu nkira bukere page 1 ya Daily Nation judiciary na retangaina se obokuru ochiche number 2 lands magistrate number 1 land number 2 number 3 county officers number 4 immigration officers number 5 prosecutors tigerabo tocha banyanyimbo tigerabo kara prosecutors gekogera omonyanyimbo oyo gago kogosera obwenerete omoiki kotini asoeru ororo kotini abambara byo babwate kino abanyanyimbo prosecutor no omokwerende magistrate abwigwete nga kere kina kya ogikire kotini magistrate eragere prosecutor eragere ngaki prosecutor gakonye magistrate bagwaka isiko file yeli yao yasirire yabisuga abantu mbali babonchokananire town yeye tweye binte byo karobi maite sana gaki nko bisoma tinanya gukora injira nero tatako tonera omwancho muligereri ndoje chiaminyo kire chendere chitake 43 maiga yense yamo tokoirana nchwe yo guchaka totebi ngaki amakabesa mabe abekira abasaye nabangina sako nabo yo nichigotebi goro yo mungwana yomo oyure nyagosira nere bunagotebekana koba egati yabobisa bali babekire gusibwe kigambiro kugwatekana no bututukana bwa procurement ase chibestia sirete ase county ya Nyamira aiga Nensoko TV. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito iyo bonchuria 0788666662 obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore
asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe. Asamange twakirisimya namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora kingatale icyobutindo. Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyobo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wekiama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi gwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena no mugusiyo mwabo no nyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinya kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobochori bw'omwakogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya botuko kugwa kolire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngoli nali ase screen ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa ine asama kiaya mbireo seino mbireo
asa matuko amaega obugima bwakira rituko bwomugusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka y'umugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'umugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Wachubulili chetrista ike 50 maiga yense mese mambia bono na nde tukwira na togendre asense mwichi gazeti chweya ngakirende na ayubwate gazeti ya The Star totebi ya ngongi egorugunga bad loans makabesa mabe gazeti bad loans ya The Star Innocent na Diana tiba sanjiri cha bege to 10 billion yali chinyara ko bachigo konya the youth enterprise funds women enterprise funds ekerenge kanene yechi base chinkeli bataitenga kero kenda basaye na basibati banyara ko babakuimukia kimagenderero lakini kero ba the auditor auditor general Madam Nancy Gatungu kara kuligereria bitabu umanya konyoranga chibase chiga echitumikiro bobe gosichironi echi igo chieire bobe ekara guchikuligereria bitabu chibase chigosoka lakini ase chigosoka guchia kero kende nchikereti birenga biri abindo ne binga aligereiri gaiga asa batebanga nonya staffing services chiri chiwenerete kurwa gutenenera kero kende chibase chibuna chikorwewa niga bantu baikaransete office mbali gukora gasi yabo no guikaransa chibord meeting barwa banyora allowances ase chibase chitomiro gochi njiri goikera balia yabwenerete kole kwerende ekoni tuize koligereria ase kwerende ase amakaratazi auditor general Madam Nancy Gatungu na aligerereti ganga kero kende 695 million chikaba issued to 15,234 groups aso mwaka 2023 lakini kara kuligererio nyoranga basi chinche ikirete chigurupu echo chibasi chinde nchiruire gaiga 307 million na chiro chaga tabanga kara kuchirigereria nigo cheire ina maneli Innocent kagusi ndibatika kinda atebe go duplicate contract loan ama nebi bande ngaite ne lyo konyoranga chena nire nande kwirorera kwana no nande cherorero kwana kose kwanyora chyo bisinde chikwa uchibese already njibwate chibudget cyabo lakini kwanyora nande bago duplicate roles singa chibese chena nire uchoro kwanyora kero kende nchirigo ikera ebiwango biri ya wenderete chikole ekwerende karako ligereria chiloni chinchanya wakanwa koru omwako June as it standby June 30 kwende last year yarenge 2025 a total of 3.1 billion konyora njira akano kwa nichi basiara kwa na ni wase interest renke gosekero kende tayo lakini chira niwe after chia konyira abantu nige ndate birenga ekwerendeye ya affect even recoverability gose enjerelio ko wati chibase chiga chichikoba chikoiraniwa ngosi nyerege kogera bitabu mbibe kiria oyakanyolechi chigroup chinyinge chire chibase chi Innocent nchiri kero kende chitakoleti kwerende chita register gose chita hiyo okay tosika moto asenga set ya The Star nindo chemegano orangeli baga ebere tatu nyeligereri announcement nera Innocent na Diana from Kenya Pipeline
Baota following resignation ya Joel Sang mtu aligireria mu kwerendo yo Joel Sang tali Joel omugano yo okoba ya obututukanu bulibwa amafuta wonige board ya appointee Pius Mwendo, Mr. Pius Mwendo abe acting managing director na boigo achiko kole kwerende atendenera mangana a finance effective from 8 tarehe 8 igoro challenge tarehe 8 igoro challenge togo suka mutu wake kwerende nereyu Diana narigereria umugano uyu karari gukwanira ubukurumira kini testando chenga igo enyochorete ekanyoa some weight asaba tabanga sex for services bribe women pay na karwa basacha tokale gwakana in terms of when you tolikwe yaikerenga nande omate this is crime timati kusaba sibati bande mbamaitenga ondo bwenzi okogotebi kero kendenga inchuto kole APCD manyogo kwa egasi this is something obwanerete osoere omuntu uyu akole kwerende abugatu it is nini crime na bata yabagaiganga ekwerende yarekanire nga saba sibati ngwaka na bale gwetera gutumia merbere yabo apart from a bribe ye tomaite ya kawaida ye kwerende yebese yebese ekwerende ekina bya chakitung ana alikuwa anaitwaje mungwano ulitetu Albert Ojuang ndoje na kero kyonke gendererete baata banga ekoti ya tebirenga kose kero kende chi prosecutor na bali bako gambe kineki babe bako oyewa evidence esaine elio umongwano uyu nonyo itetwe anyare ko bagakonyora justice yaye ayina mange na rondoche ali kire igaiga patirende naboko bwatera bu innocent kwenda kuligereria mugano kiora nende mwancho muligereria mbuya muno togenda takuligereria lia sechi gazeti semambia bona se studio ito tote ba studio B mheshimiwa Jane Matoke uyuru mwakili ando kuliye kirogo kyobugu bo governor ase county ya Kisii oikire gaiga tukuchikoba tuli tukwanira iguru yobora ibwe county ya Kisii na maligani yaroro gochikoligia ekiroge kyo igo itukulia lero tobasa gusuka kurende tokogenda busioni ndo chega iga bakare gotebanga Rex Masai umongwano uli itutwekera kurubekana kwarenga sense ya Kenya nigo egotebekana agetulisa sekirari gotaba kubwatekana no mubali umunene bwa serikali Johannes Nudori niganya tukaba agotebye kigambiro litukaligoro mugano le CPG komi bwe somera na kumanyanga ningi kilkeroro gwirania se county ya Nyamira buna lina agote mwancho muligeli mu sacho yomo nigo agotebekana ulinyago sirabono iga umwaka bw'ikirubere 19 agotebekana nigale ase gati abantu batano babire bali bagotebekana bali kirene county government ye county ya Nyamira bagotebekana nigo banyartuka bagotora na machiko yetenda na nigo bonigo mwancho muligeli gotebekana umugako yo aseliete no kumwenkanya kundi ulinyagusira nigale ngo mo director otenete igoro y'abantu nabo igokoranga ki bakonyara kwa bakolika bante SSM yo nigo bagotebekana banyartuka bagosalia machiko aliyo kurwetenda gochia ase county yupo igo kati yabo bali banyara kwa bako ikigubosyo bwekegambiro no yorenge omo karani Duke Nyali nabo igo mo bisa uli uri kwa bakoranga banyara kwa bakorete bintu bibiganiriye se county ogurunga procurement director Joyce Onyego nabo igo omo Simon Ogechi nabo igo mo bisoyo mo uli uri kuligilia magana ilichi ko gurunga legal officer na David Ombego boigo bajara tukaba bawikigwa ase kegambiro ekenene kya Nyamira ekigikaranste asomuchokero kanigo banyara tukaba bakwa webe litukuligoro nabo igo mwancho muligereri ekera bagendete ko bakora ngabanyara ko bakubuli go bairaneria mabulyo kubwatekana no muchando yu rochenya gusira na arab bona bo wesomera na koranga ningi keroro mugano le CPG ya gatano na gatatu nigo gukwanira ngaki omusacholia wo muiboru wa bwense ya Australia anyarte ko bakakurwa kibese chiaye asumuchiyo Nairobi kubwatekana no bututukano bwa SG boli bagotebekana scandal ya gold go selige na mabera bateba chi million emeronge tano na ibere na isano isato hichichigo tebekana chikobwatanigwa na obututukano obumungwano yo aselieta
kurukunga Andrew Gabala mwanchu muligile mungwano yo aselieta kurukunga tigandara ligere liga iga ngoko tebinde kurende abangwana bono banyara ko bakubwatani guno boibyo bugo se banyara tiko bakomututukani oyo makurukunga Andrew Adela Gabala nero yu Andrew Adela Gabala Adel Kabala nere onyara tiko bagakuruchi bestiaye na niga nyara tiko bagako tutukani gwana Duncan Onkonji na boigo uyoromo Kenya na mungwano nde nere barenge nere asbanya tuko baba komure chibese chuba muteti kubaletera baramagena ya mabera yekene kurinde bagatuka bamuletere ayo bolimu agunga fake gold mwanchu muligili mugano lese pije gatano gatatu bwesomere na koranga ningi kelikero ropoigo akero gutugo kwa negoro ye gold na bakoranga ngakia mate kurwa sensemo ya siaya nere gendete gotebanga nigo batagete banyole nsemo yabo ekera bawo chikoba bakoya amagena ayo ya mabera igona bwesomere na koranga ningi keroro eliyo nyara kaba kwemanya senchira yo wikira ndayana ngitatenko alibaga na yo tatemega nebere tateroro gekora mugani tuikire ga studio nandi chabiri chinsaibire to chake koba kweli gani goswa sense mwechi katuni chiza chiroji chamyo kiri Innocent kwenda se gazeti ya The Daily Nation mwanchito murigiro mugana se page ya gatatu niyo kwanira igoro Rando ya Masirieta Samuel Kamau Karanja oyo enyomba yaye yabetige ko itabanto 50 na babere egasomo chyo Nairobi tokomanyigwanga nigo mwako 2016 abantu abo bameta senyomba yaye babete bagusira magimabo ikero yabetige kogwa nigo yabwate chikoro baisano nemo kolende tokomanyigwanga tabwate no ni title deed nabege nyomba ejo asiagachi tunigo yarengo boli mu bwe serikali mwachito moliria bono ni gabikiru byarase miaka 5 nebere irianyare banya chinga kibagote baboigo witira aso obunengi wabete bagokorekana chibe central mwanchito moligeria abganiri wakana kolende tachitu chiakana bono ni gauchoswa egesibo kie miaka 5 nebere omo basukano inigo korekana tasiensemo chia huruma mwako 2016 na bugwa somera subwagare wego to endo muganura sigazeti ya The Daily Nation mwanchito moligeria nigo kwanere igoro ye treasury treasury ya KRA agani gabago kwanere igoro yo koruswa kwa ya bisi asbago tebanga nigo muraibense ya Kenya taito ko Rusia bisi amutumego chiase chinsemo cha South Africa asari go chikoba commissioner kolende omo treasury yo gusomana omo togateba no mutendeli bwe kyumbegi ya KRA motene beke yombeki ya KRA mwanchito muri kwa Mr. Watanga nigatebete tari ko rwasemeremo mwanchito muri negatiari bago kwanera okoruswa kwa ya bisi nabayigo bunatara rwabisi tochwe somera subwagare taite nkoire bwanga kege sauriye chingaki nabayigo page ya gatano na kabiri nige okwanera igoro yo sosi yora mo seneta bi county ya Vihiga kunabetiga gocherwa se county ya Kisumu bagote bawikira boniga abantu batatu abakagero batatu mwanchito bolgiria babekiro byara tokomanyigo yo moniga kurukwanga Carlos Owiti oyore myaka 24 nabayigo korwa chinsemo chanya lenda Eriko Tieno oyokoro kwa Dude nere bwate myaka 39 kurwa chinsemo chamanyata nabayigo Vincent Odhiambo tokomanyigwanga nigo bwate myaka 25 nere kurwa chinsemo cha Nyalenda nigo bono bunengi bogende tokorwa eriba manyenga ningo batometo mwanchito moligeria sososia beteka ukwana igoro na shinkwana cha igago tebanga abantabo banyalite bakomochera nigo barenge bata 15 banyalite bakogenda somo bagani oyo asisemo chia Kisumu bakaba bakomochera bolinde wikira boniga nigagende tukonyorobo wenya asisemo chienya gitari ya Karen egasomo chyo Nairobi asobunengi bogende tokurwa nikyombe kirija DCI kumanyanga baraiba bete bagutuma abasayabo bachikomo komochero mwanchito mugena bugwa somera subagale mugono yura se page ya gatano na kabere chabere chisaibere nitake sato chwa ya tingaire ti rubate kendo goto tebyo bono iga tutete go so sensemelia ye chikatun egara to leto mushmio Innocent umutinyo yotole Rwanda is commemorating the Rwanda genocide rontare kianda tare 10 lero ikomi by the way chwa lero ni ikomi in 1994 April woniga abarwanda bangira konyanyana egento kiagera na lete kwerende yu we are heading elections noro chegento ososi
who is a senator agokorerwo ekero Habyarimana president ya Rwanda itwa on April 7th prime minister yaye alikuwa anaitwa Madam Agathe Linde Uwirigiyama marugita na matambale alendire turochibono maite tension yachire in Rwanda alendire na majeshi 10 ayu alengea Rwanda asenjera yokoleta omorembe kurunse ya Belgium maite chizo chachire na bachitetu muswati yakarusu bunyumba agaitwa nere pati abana baemba konyetu njira bakonyetu we should ask ourselves keroko nyoranga a high profile muntu bunori a prime minister olendire na majeshi akorusu nyumba oitwa. So imagine the common man kosete umuntu uli inse pi Rwanda ngore ko mokonya enga kiyo. Then we ask ourselves keroko ranga guns bago tumu kose bago decide ko chi wataki a senator that is a representative umuntu elected na abantu to parliament the common man insali ngo chikokole kwerende ngo chikomotete yabo sinkioro che chiguni chichirata ka okoranga yora nyore obokonyi ina senator ere kwerende nyagitali so korwa meseye egento karo kitorate bita Kenya youth singelinga be very careful to wete babwatiro bono maite nayo bieko tenine dokielime oyo gotomete akoruka futi sijui ngapi kwanza takoma etikaro kenda atumiete proxy agakoe gasi yugendo Rwani nyarebe go semu are gase gete muga decide tigato Rwani nyarebe karote ni negali nayo bieka naende kina bunekeiga toligotigwa na romo sawa yomo vale dio monto romo nena ase bali babwatire 39 years abandi 27 24 ndebi 24 years boniga ochake gokora ekina koti ne kwa miaka 15 yoka by the time ukoira nanga yoko nyora wenzako wako wapi chwe wakwa nigente kironge and I think no tugukorera umurubeli abo ase kwa remindiria ba Kenya na nemono abarai bali sebiro gutumeka abasae wa chief ibintu bigurunga their political motives chiri babwate use kurigereria kere serikali ya Rwanda wateba kera endege ya Habyarimana juvenile ya ruseti gugura maregoro chinga kiechoyo irete ekirogo akurugunga Theodore Sikudo bwabo koba umurai ntenera bwenseyo na serikali yaye kamba kororekana kubwaterana nebibago ko support ibikorwa ibibiyale ngibi bari kweroka intaharamu ekera bamba kororekana inyenche kamineyu yabwatamaga na mango of course prevalence yalenge tusi batebekana balenga bake abahutu balenga abangira kini kwanyora bakwe guchiseme batiga abande nebinte binge ekero kuligerera no nyensi science yaito ya Kenya ngento togotebangelinga never ever again ekera ogutumeka abasae wa chief your political scores na ndio innocent botambe ebako ngaino totumie bado example kia Rwanda mate bare gotebwa talibo bentumie nini Diana nya Diana sei no moraba tusi onya sei no moraba tusi ni Rwanda kware koegwa agenda yemo okirie mwabo Diana yons why family yabo Diana nebintu biri nayo koira karese yeli yara hakuna kitu yenye walipata wengine abande babeta chibalima abande bakanyora bale echera mpaka boniga igono ko ngaino at the end of the day gento nkeyo okonyora sana lisato mwanchumulili chetre mega chinsaibire toligerelia se egazeti ya The Standard ndo chega bwe katuni yarore egoteba igoro yabajumbe bagoteba no bagokana ndro chega iga bagokwana igoro ya makabesa kurunga yaga debt boigo akeroguligiri treasury nere bwatege ndo igoro kunga beaming balance yogo pima na korangera tiringa kere media semo yabo muino ga igasani chitigalite boso ise kuligerelia chweya ntwaroche kuwatekana no numurwan katuni ibuna togate bantu atigete gutumikelie telio kera tugukwana igoro ye katuni oligerelie kera bagukwana igoro ya media chibes chiabo twaro cha mashirikali ya manene serikali ya tete ngatirichiko bagigwakana pending bills chichi media house chirichiana ntobo koleligo chia sensemeyo nabo kunyara ko bagugwesomera na kora gazeti ya The Daily Nation Diana Totebi katuni yararega tukole semambia bono
Chunga kiechia minyoko mwanchito murigeria ndo chungwa kore simi ujumene chingira kini hase katuni ya nase gazeti ya The Nation ya otebanga behave and it stays reopened haigandoche no muraibwense ya America Donald Trump nabigo aiga innocent ndoche na mabuta ale obu emeri gwateba ikoro kwemeri amabutaro romanchito murigeria moino gali chibomu nchigasene korutwa nigo bwatobo gosemeriye nigera machime bagoteba straight of Hormuz. State of Hormuz esegi egatia Iran na US yarabera matuko na Israel babe getendo yote kananga okoigwana gwa matuka make baguruke ceasefire segi yabe segi kakia amatuke merongene ino mutinyo yomo na matuko 10 kera chinse mu ibere chiaruterana sana chimbunde boiga banta bange bagasiri ogima egati yabo kwaroche oyibatagete arugo burayi maega ya matuka mange bakamoito mugaka yatola kamani akanyara ko bagosiri ogima bwaye no abono iga chinse me chibere chabige to koigwana gente getanga ni batebane tinkelinga kiro monta tige koruta chimbunde liya kabere bakaigwana nga baigole ensemeli yo gwetelia chimeli gekurunga Street of Hormuz URSS ya Iran RSS menene sana again tongera naro chechwe but of course ndo chetonyoli tukulinde tukwanire batetenga bancheiru Iran ekinie again togekuru kwa ebango yo gweti chimeli yororo lakini chibese chibakonyora kuruorobe yagachire nande bagachense kuru kwa Oman Omaide ekwerendeli of more political na inde nakuna wata watu chituligi lituko tochicha no ene chibicha karo muntu kwana Iran no mwanju muligereri manya nsikiye tokole kwende to kwanira ogwanja weti chimeli chiri no Trump tako yara because again ndongara kamo innocent na Diana chimeli chiri kero muntu akubugoria mafuta emeli ngima echine chimilioni renga goikatware insurance okay insurance ye chichi nyinge chire USA chire UK chire chiranyare gwakana emeli elie sink omanyane ara to insurance ngakane US chane the insurance companies ba withdraw pakesi yeyu tumanya okora kitumanya okora cover oti amafuta gabo igongana bakwano umuntu onyegente kenkera ikera pakate tos insurance companies chirore kweli ekwende yarire amagana ikire ebibinde naboranyore amafuta alipado kagudire na tome kwenda automatic so ndo nyorire cartoon yani giyale gobage kwanira Goons Paradise Goons Paradise benyorero menyo bwabo bakale kwangaisha abarayi na onyalega okayegwemete ogukura uwi mimi ni shemeji kando ga umusigari yare ne chaya kunyi kaligerereti okay kubuli balenga ntutaiti goteba marieta kubuli balega kana kibautumira chikatuni batamba taiti gukwana bateba nga ikikerororo kilinga it is time tuligerio boruso bwense ito chetre kominebere maige chinsa ibere mwancho muligeli tataite kogendo mutumuko tokoirana no mweshimiwa na ndoro mwakili Jane Matoke one of the founding legal minds kurugusia sabasubati gara tukwana nerese mambia bono gotatebia lenga ninki ekogera guchikurige kirokyo bugavana bwe county ya Kisii na ali arorire akorekana se county ya Kisii na kubugulia ebirengera libiri byabo wakili oika ase accountancy yomochi obosongo esemambia bono nerengwa na tochi kwa batogotwara tosukale kabe asigeta seni yeto Soko TV. Eje Soko TV uboroso bw'umugusi Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakolentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi Soko TV uboroso
bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Twaichanire kurarigo kwa Joseph Mugaka Nyakieya igaru mwana nyagusira Daudi Nyamali Nyakieya na nyagusira Jemi Manyalinda kurwe Kenyarukia Nyabaria Orioba Magwagwa county ya Nyamira igaru Mugaka oye Evelyn Ndubi igari isa Britain Mora na Masi Bahati momuro mwabo nyagusira Nyanchama Helena Daniel nyagusira Nduko Aska Josephine Bitutu Vierera Raini Liro na nyagusira Kemuma Nisemoke Margaret John Nancy Lynette Amos Bob, Maina, Alex, Brian, Dolphin, Lilian, Vivian, Emmanuel, Egatia Bande. Ngina Romedorika, Lamek, Gilbert, Anunda, Maggie, Joseph, Esther, Chebet, Chepkoech, Kibet, Ann, Mokaya, Mogire, Egatia Bande. Umuchango bugukora ebill ya Nyagetari. Nigora kolekane litukulia Jumaine sitaliki 14 cy'umutenyo yo bu mwaka oyo asenka yaye ya Nyabaria Borioba na Boigo ase chiro ya Magwagwa. Oyonde nokolekane Jumapili ya taliki 12 cy'umutenyo kane bu mwaka oyo ensemo ya Tasi ya Makuti Nairobi na Boige Mpakasi village Juakali imeyomo cyo Nairobi litukulia kwa niwa kwaye ndira ligwe ngora okwo nugukwa twararirie kwa Joseph Mugaka Nyakieya. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire kinengo chacha kiriko choka ya rumba naboigo ntukwi babasai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku General Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa AM. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obogima bwakira lituko bwomagusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoro
roberio wikiage kiomogusi nobe gokumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha kera kama tingatara daiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngarombo ijano umotu batera mabwari Muligereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandagita sekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Akalia omoto yakabwatwa Akalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Omwancho muligere bwa Nsoko TV igeta sengiye Nsoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni gongor ko Petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Mwancho muligereri ene Nsoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegererwa ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligererie Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko yagusi ase chinsemo bune chiana kuru Mwancho muligereri elitonyare ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ora ase chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwewa Mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba kuna chinsemo chia mulo aliaso mugusi yale emuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta sengiye Nsoko TV no botochi ko batoko kora ege korge ito tonyare ko batoko ase njira nerete Mwancho muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yino Mwancho muligereri tonyare ko batoko korareria okorari kwa nyagosira ase njira ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'omugusi Mrna nabali bechinguru erikwe manya buna wataka kurchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Mukabora ingerango oyechigosori yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancha omurigereria ayabune motiotirwe echigosori ao nobe na kirengencho yokogokera Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Nsoko TV
nonge guchunjugire gukwariganiria na gukwerera Chigosori ao obwikiranu tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokorio keraritko orio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe Chigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase Chigosori and he's awarded a penalty. Ebagotebango yogoseko mwerio nero gosekabya Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Soko TV Oboroso bw'umugusi yake mumwanchu muligeli wen Soko TV unanaga TV mambia lero litukuli juma tunalete gutwara chinga kitoko gamba naye kurende lero ntagete turagamba no muligereli ayo kurwe county ya Kisii gole county ya Nyamira na boro chabarayi bago chichabakwana naye lero ntete tukwana no murayoyo mogaiga nere buyaliganiti kulige kirokyo bugavana se county ya Kisii asilieto mu wakili Jane Matoke nilieta limanyekanete somochie o Nairobi umuchio gusi namanyekanete buno mu gusi omutanga nikorabeka historia nabwate ya nera nachikobaga gote bikolinde se mambia bono mna nagote biriche 325 nemo na kubuku bwatie nkwaneye kana tokobakwana asesemeli ito mtandao Facebook Bunen Soko TV ogenda asesemeli ya YouTube subscribe na gotobwati oro Bunen Soko TV elitonyara kabatogokwana sobwa manando nyako bwate iboli rinde lionsi yakero mu wakili bunekiraga igase studio nabo konyara kabako gokwana gochaga iga ase mase mukolinde tigandara mwali bagara gokwani umwancho muligiriye se mambia bono raigweli ogiriaye elitonyara kabatogo chake ngwane karibu sana wakili bia mono sana ngakiogendrede biande ande nagokire gochaga ge studio koba naye kora kwani abantu baminto mbuya muri mwense simwabeta Kisii county engimana Nyamira somo gusiyabeta nabakwani rimbuya muri okay it has been a while twumira nite naye ngakia yamekera kwa renge no mweshimiwa Martha Karua babu atogo sangiriria I think kwa renge in preparedness yo so chikuru lietali ali yokobo mo deputy president yo Moskera ila Amolo Odinga. I think ya renge was a Westlands that time. Yes ni nyorete ngakiejo Martha Karua no mo sani ona sana ana twarenge na reclass ya kemo bantu na bange twarenge na babu class babu ati position zinyinge gweta lakini Martha lende na ende na atinene to president naenda gataka be running mate ya Raila naenda bono nateni no president oto no nyogotebanga mogoteba Matiang nere na bakubwatsi Matiang okay yes odo no nyogoteba Jane Matoke mbaroro barakumanyete samatukalia makuru mateliyo mugusi kware konyoro korire gento igekia abantu bakwanyora mba mumanyete lakini abana mbale boranyore bonigana libagokina elieta Jane Matoke bona boranyore baro win their memory batete bara brainstorm Jane Matoke ningolitagana yonkoro kucheni nyaboke Matoke seito nyango seramani ninde no mogoko kubatebinga ninjo musubati umutangani kwa sheria kurugusibu na yabeta Kisii county na Nyamira no na kinereta nyango so
no na chite nyango so primary ekere twarenge gukina bugimambwa enge bwororo no anelio twarengo bokongwe gekogera ntu twarenge ramani na ande muinyore nga ramani yarenge sheki gose abande bankorana sana igwa matuko nare tutarenkogera no ane skuru twatebunga babono na ende yagakurire nabo komanyesegi yaisire gochaka abaiboli batubekamu batutari bamutumye kuchige tunuboro sangine ndo korara buya sangine twairani kugocha lakini skuru ya siekiru mara tuirana gocha twanyora tineiba baitiru abande babuturaniru so bukimatu akinire temkwarenge buya lakini rende twatebeta nga nabo tokunyara Bible bakatweni courage na mokonyara ali na chete ngasoma na bururu wakaigo myaka makaigo ibere nkaruororo nkagenda skuru kugangoro nga Tifos High School ya Lenge Nyaururu kuronga na Moi Nairobi Girls Moi Nairobi Girls sinere one of the best schools ze skuru ngia kabisa no twalenge kirasi ekemo na abantu abange bandi ba professor Mata Karua na Alenge n'abantu bande abange no twajakerito kumabwaito gagu tukakoromokia ngachanga graduate no mawakiri ngalikuwa ministry ya cooperatives tukamnyoka kerase ministry ya cooperative parengo genda kerase cooperative cyarenge pake ground ngoruwa ronga mawe jaka obisiane yalenga chief house abange manamora inyore ngana ngachi house harafu na etweka sina serikali kaenda city hall so boyibwa ichire naona alinge bune lawyer nka investigate li tangani abantu bagosibwa city hall go boyibine gento na bundise tukorukale kuruwania segi lirikale the famous mayors bale ngoro yes ye bale tabanga city mayor chinga kechu watebire sana buna gwakinete but bit chiskuru cyagero which pronounce abatabo bugimano bakongo bwarenge Kenya High Moi Nairobi Girls watebire chinga kechu abaswati mu baronga kyolengese ebirasiri mware gosoma ntu atemete sengenjo tingi tu akine tigu kwanse se kanisa na kwatebigwa na umokonyara tu atemete sana kwa kwale egasi lakini egenteke kongonkelinga abaisike bangoika njera iga batarakora no na primary kwa nyoranga bachire chinsobo banyorira abana banyorira borito esengenjo binte binge bina family planning ne binto goita konyambira some gwa abana buyigo nonya kento kenengelinga abana abaiseke abaiboli mbale bayingoligerelinga barabu batakeire bagende ba chiombe chiakanuko cha chisomya bamura ono bomaene igo abaiseke mba encouragement mbabwa te priority mona priority njalenge sabasubati lakini njengo tebia ba ntobe kanisa ito nyango so na baiboli bana ngabarabu eba beketo kukoronse tuensi tukagende school equally na ndo mwaka na baka totebiri nga inuni ntamaiti semora agenda ni ntagete mora soma litangani kubwa bamura abamura barona banda batero buri muntu wanigayiga ngento bine kikagera tukasoma tukakora chi university arabulende no gayiga tole bono tutagete na into ko encourage abana baisike na baiboli ko ai priority na ndo maana tumie enkwane ingo mwiso ko era tumaiti sagoche abatali mo equip nesom omoy kupune gasi esa ko gena na bokorara nga kumano lione ko enda ronyo romosara ingombi yale wajubuliri ko igule ni background yo mweshimiwa Jane Matoke budaga tebiri ya bringing yae miaka yuko ira na mayega lero matekera tokoteba mweshimiwa miaka 20 ya etire akanyara to kwanera 1996 lakini wadakera to kwanera miaka yi yarachire kulende chinga kichi ntangania kero ko yunga nere gati yabali bachite skuru abaswati abatangani otebiri nga kiyarenge kanisa gokidia mpaka gwikira bono iga asaikire ngaki obo wakili bogendrete nimbwa tobisiane myake yon spikocha lakini gente kiyanda gete goshe na abantu baminta bagusinkiringa kobomo swati mutangani kobomo wakili yankonyire sana gose yakonyira abana sana baisike kuru gusi eko era bange no bisiane ya baeterete bakarra yes na bakonyara naenda abangerere tubwata ba advocate abagusi abaiseke abange kubwa
kesa kukendi kion speaker nyengima abande no bale abande the registrars be high court no mugusi auditor general no nyeita sheria no mugusi igo abasubati abagusi mba abange buna babarichiroya bachakira konyora chi landing babwatiria omobaratayane ende ngogete kogotenga abasubati abagusi mbiya bagenderete bono ende to kwene karechi abange ende abange bagendere kubwatia chimbaratechio banyare koroki example nga 19 torororo Mheshimiwa apart from kwabase professional life na arakora lirenga kye monko atemete kuliye kirugo no na atemete kuliye kirugo 2013 women rep Kisii County lakini bagaetia nga tigatokoreki ntokwa abantu babere ekirugo gie constituency yemo una nyoro mugaba no kuru bobasi na inde women rep ta kuru bobasi ekiege ntonda watebi nje monyene na gianjira netebuya go ekirugo kia women ekia bete ekia rosa tugu for abangina ngia takire komentera nugu ebiroge bibinde konya aba kabairiro autonomy na kero kebe kunga na kero kigoke koegwa e constituency yemo ange ba tutikete 20 pia basubati tuikaranze tochorane totebe ngano oyo iga tutagete na kigerete ngesoki bakamagwete na ende gento kende nga goika mondo kairu bogavana oberore miaka 10 ejira na roche sense egekogera sasingire miaka 5 tokonyara gwakorire chi project tiri gwachakire so nakia tabagata bangati atwaba emiaka 10 naliwo konya batabukiri chi project chiabo wakwanire igoro ye period ile monta kabera bisi miaka 10 lakini ekwaringe timu ya omweshimiwa oli kuliye kirogo kibo governor Mugere ile karabu ali ko negotiate ekana alinge ko negotiate inteti negotiate tina atenete kirogo kya women ko na liri tangani ko na twa iruli baka bangena to rosti project chaito to manyanga nga yumo ngina iranete mageka nga ituranya ko musuki kubosio nje na chito esengenzo na nkoba camp ena chito ororo ne party afford people party afford people yanya cha yarenge ngata bana into abagusiti ato promote party yaito to be powerful so that tunaone kera tutagete go obo presidency onora ntubate background ekikege ndete bono iga blanco igwa bagusi bagoteba igoro ya Matiang'i Kisii County so na kiki jena atenete women rep ko na dieri tangani yarenge ko na ko robo akiri for a long time na manyete nga foundation eje tuacha keire yo musubati ko ego opportunity tiganye bwatere koboko nkominyoka okay but unfortunately akaraba ite tigento bune kibuno rote na gakom akaraba itiringa ndo ko abantu babere kurwe constituency yemo emogo siekera abantu balisiko baliba abantu baranyare gokonya chi project okay abantu baranyare kurigera libosio batebe na auto kurigera libochiga tali esengenjo ya constituency ngago ikomonto ya rwe constituency no yaru constituency wodi gana ndekera guchikurigi chikure cyo governor geto mu governor na rero mubasi yes is very practical yes na kike na tagito kwanira having said nga emiaka ni 10 umugavana akoegwa kose constituency akoegwa okole miaka 10 na diara akole chi project arati okubairiro re miaka 5 engenjo nyubwete ground nande nguge kwanira ande bunatokwenda kuchibosio abantu mbago kiringa chi project chiatakere ko korunji korire busi lakini nkibonera amini esomo basi eko ro basi akorire miaka 5 ekera amini esomo basi no mo basi omo basi nyoro leader ya feiriri talipa basi abagima ba feiriri aba basi mpabwata abana baba mpabwata abantu bande chi leader igo nje narenge gotebaiga ekiroge ekyo getigara bo basi lakini tobeke omuntu ranyare kumnyoka chi project chi aikire so eparo kumnyoka eko ere miaka 5 bona etigarete teri mengi ndara guri madam gwakwanire watebire nga chi project chitali gokorekana burunge so as we can stay from where you sit Kisii County teranyora service yo bokoreri obuya kurwa se mu governor oroboni gabisi nje gonda gwatebi without koenda personality ngabuna ndoche project cha buna bobas particularly
kenenge okegenderete tigango tebie sekingo kwana igo ali nyango soseito example ekora no kubuka kwarigereria kwa genda nyomba kwarigereria nyagitari ne rororo a building tu eri nyangoso ange nyangoso secondary ekerubu ya rose tubuya no bachano no nyane nas yoka teye kurwe revero the building monto tayo no nas meaning ryogondi ko boy nasi tai haya na witness realize to magena naro kero ko enda guchi magena no gwetera kero gutiro cyo gocha kisi utatumye tienjera ya keroka umongi no chiro hono konyoro mwana obeli rororo okwere irororo atabwata no muntu komokonya okay ntebi nje buno mongi na bunanda yo ntebi ekero mongi na awuchi konyoro mwana okwa isengenja atabwati any help haya kisi revro abantu ba chiro bera nyagitari patabwati ryogo nwana aro mongi no chiro konyoro mwana osireiro atonyareti attendance ekinekemo egento kende kegendete gusi ntaka keroje karenje buna nakina ororoi nkeringa abantu bakogenda gusene meeting gusene ya political and tiga take this opportunity whatever family yo socio manyana nga pole sana pole for what happened. That is not Kenya tutagete tali Kenya abantu bago sambulie so kera sto kunyo cha waitu kwenda na gitari again take ya chire gusi yebona gusi yaito abana nko rwani gubarorora abandi baitu bako tima itiese kiaro nje tingo tabanga ningo rakini gento buneke gitakero karaki was stop so kera bintu bune bigendere tekine example na rubintu bike ngakigusiera abe gusieri to bwetogeri nakigusi turatemanga leadership lerororo ekere bintu bune bibigendererete na kitura tebe gusinegenderete kero mongina stiria korema buna ririe likana nge school miaka nga 30 40 mongina korema litoke otere na para orioni oritugutera oire na nyomba mambi yayo genda oyendore machinyeni chinsaka ochiruterera chiache ta Nairobi koniwa ribaga ango mwane getikiyo katwa tukiendeke ribaga ango nwegetie kitwa kirwanerete ange tokobeka chindagera chia se chindege chia irungumbu chia letu Nairobi abangina mbagotera nabuna ali seitari magena bagotena deode kinyambi bata dechirori chinene babuguria matoka ibaira dinde barato ngendereria asalikira nsagu atabangeringa na siringi oisirini ekorari ngosalikari gakare ango ntogendeti kuchibosio ekora ntu na abantu bare bago kolega asikuruma mpaka marawa abantu baito basomiri abana babo asetayo Kenya ngima abana bairire school buna gusi ekina bongo tabana nende bya bagusi ba minto congratulations abana bunga ibare ngai chigasi chichira abana bairu koko mokarage basome ngairende chigasi chire toko baira abantu bagoke na abantu baro example buna ntwe katwa jitu school twanyota chigasi abana bandi bakarora na baro bakora bakataka okay na kwigure gukwanira at least ibintu biri kwarigerera bitarakorekana bono Madam Jane wachire county government ya Kisii nyasaye bwanchire 2027 wacholiru wasoiroro ibintu mbiro takero tebyo mugusiri tangani mono mumenyi bwi county ya Kisii nchebunango settle obis narolira mamochaya ngoso atule healthcare ototebenga kyo chikokora ngoso atura mangane bango ototebinki kelyo ligeretike bwente gokoro mangana no ni chinyumba go yakwana tole ngikelia turachikoba to identify na kirokyo buno mugavana uchikoso abisi ase county ya Kisii egente getangani ndago tebi kama getangani kabisa bune lawyer chibesa chie county ne chibesa chie county chibesa chie county njiko bachiao obo ibipuwe chibesa chie county ekikero kyunda batebi kurubono igabana nkaransta ekinge ko gendera accountability ine must
ekwera no ana yonge chibesa nte bi siringi 100 minyoka ngogore kebiriti ogore no mogati change gwikirana ngiye kogera bantu bakorangirwe senate batama why toko genda chibesa ne abanyene chi county batebe ngasi bakare ko ngusana aba senate baroreka niko bakoasi babatebi nga koraiga bintu biri bitabwenerete ngiyo tagotenene robata inge gwenerete ngiyo gotamera no yonde nabuga tu ko north eastern yali agotama buri akomenya kuna basikali ingiyo taigotene no kora sheria nero egokoro kigente keiga chibese echi togo chirusia obeka tigaidrani sinchiro ekero gosabeka kasi yobo kabana no manyete ngegento gochigokora no kurenda amali y'abantu tali okogenda kurusi besa naende kero kuburu ng'ang'aichi achiete ng'aki bono rende torakora omogambe ndebyango ng'aki torakore nyore chibesa chirogose ne chipirioni 20 totageti gototeigi gwakorera na intu egente kigoika there must be egento gekorukunga public participation goiko torangerie meeting toikaranse toigwane ng'egento priority yaito ninki na amari yogo priority yaito ninki nechi sukuru priority yaito ninki nechi paro igo ekerogo chigo gekorera ni kwanga kugekwana ng'ana akorerete igo public participation injarengo gose gogo ikaransa yo kana committee kao marimo koragira na barabwo mwate baninga chibese chiga chibirioni chiga 10 tigatogende tokorera gento geto eselo ye inere training yana na kige kogeranta getenso county ya Gusii omonto ndo irire besa ya Gusii county etali accountable koika account wakwanire boigo na mugovernor obisiboni gege ntabwa tumuchando mono no gwakana chibese chiguru ku pending bills bantu bakoretega CSA county rekini ekera ochikurigereri onyora tabwa ati supportive documents telikoro kinga bantu bakorete deliveries go CSA county egento kiabete kenne sana tukara abande bari up to this time koso ule CSA county bantu ngonyoro ule babwate binte kaminebi ngakyo chigo deal na pending bills there is no problem yo gwakana wesibo bemboyo bwo dina ti pending bills ege kogera weika bantu nyoro bakorete gas bakano na ende jitumbu ati problem na gavana ese account yo gwakana bills at all but yebe ngane ti biri ti abenge crooked umuntu aho chako tenga na akachire na rosrie para koru nyango supaka nyacheki gosokuru kisi town paka suneka kwa makonyora pare yinjale ngororo the elo lichi control liko kolegasi kero kitingwanjira nanga abantu bagaende bali no bali balengo no ana babaro ekere ngo iro bugambi bubo gabana gende kiko ikake koru backwards omanyanga criminal law tebwa time limit gento kibwate time limit na madende ni ya Uganda kwa shilingi 10 miaka 12 ko erota banga bana matuka yairi lakini criminal law nebe ko bororo na ende bo even no anekera kwa ruro so chibesa chia public ne chia public omusaro onko egwore nyoko rocho no moketi akobori obugambi obu ekwera no maite chibesa irengo omugabana gwakana goso museneta gwakana so gento kiyo kogenda ngakwa so aime kwa makoba chinguru yani power unto yourself wakora kende giyo sio tagetene chibesa cha public ekine gento ndata ke kiebu nanga so obvious chinga gichu watebire dege dochi kwebra kini bono identify ibintu biri urachikoba gogokora asomu Gusii anemone se county ya Kisii egere aigumu Gusii boni gatebe ekera ngorigere madam Jane Matoke gongo morabu n'umuntu ochokore gento gete buna bono aba governor bande ngocha bari ni clama ya bata abanche ngochikokora gento gete we identify na kirokyo egente getangani opo audit Kisii yaito toikaranse amo egento kirokyo ndawatebingelinga goika toikaranse n'abantu baminto amo role bintu bisalegete tuanjirane gotoko genda kuchigaika bosi igo public participation go ikebo tuanjirane priorities lakini gento ndagotebige chandete abantu baito Gusii timaitu gusena na mira nabo tindaito kogendo amangana yo korwaria abantu Gusii bakure
chinamba chire igoro tora tugo chikokora tudine chinyagitari tome kichwa na intu twanyore nyagitari omonta akogenda ikaransa nero ogwo matsakarayo ogwo mario gaye ogenda. Okay. Ikibigendo kwa inere priority ya naye program which koleta ya healthcare yo support chi household chire county ya Kisii ose ego chikobeka chibese gochiese chinyagitari tu. No, goika tu karansa to dina healthcare ya Gusii. Nero kine kigendo kubwate problem needed immediate yani bwango bune ko nyarekana tokonya abantu. Bwango bune ko nyarekana tokonya no ana bangina bali bago chikonyora abana. Umuntu tayora agoke ekere orbwato murwaire buno mwana naroto tabia bwato murwaire aikarase na isana gitari onde tayo komorora mune gitari yo mubwe kore ngororo ukominyoka everywhere abantu bale miyemo eraini isaga kumo bwatete ko bakoiga muntu tayora agoke gento bunekyo nande tinko goke gento bunekyo muntu tayo ora atiko se yo sister yao goso mwana wese mama mino agende ko nyoro mwana muganyete mwiririate amanya gochokoreteki amaiti so igo egento bunekyo negento kyoto chandete sana egento kenen kelinga angeche yiga tokunya ko ligi abana tubande school batabwatie gas tokoreki tubaligeri chi project tumanya ngangi togokora na abana aba tubaligeri chi gas ngoko tabina narorire chi gas chitangasire na aligere iriye list ko rugoro vakanse sinyore ti Gusii rieta mo Gusii no elimo so timanyeti egento giacha gekaba na into batugwena to push agenda yaito into ntuna ba Kenya to push agenda yaito na bana baito na barubanya ore chigasi na barubanya ore chi project gose to saransa moto te bengi togo kora gaiga project togo kora na kikiagara ko iguna turabake ketikiendege nyangos kiaruse tu kapapa casetted lakini ke karusi wororo lakini abango endra kuna kugekwana kugendera rio kali kugekwana. Okay bada bwekero gukwana boigo gwatabire budegetie kiu na ndo muraibwense na chagenda gusingo totebyo a bit what you expect muraibwense arachiko bagakwana ase chinseme cha Gusii na perhaps ngakyo kuligelie taro yo muraibwense background yagere mono mona aseli chiko legal issues kera li twasiolete chi county tugachichaki 2013 gotira devolution yakera ya chaka twatageta abantu bakora mangana governance experts enkyo tachire kirogo kyo women rep ochire kirogo kyo bojumbe gakwara no chikorosia machiko achiko bagakoba audit osoba senator perhaps oraje kuligelie mu governor gaiga because what I've seen no bwate chinguru sana chiro cyose cyuko manyanga mamochara iga nkyako ba dealt with ekirogo nkoligene kyo bogabana to a chance aba Gusii aba sport na bange sana barubuga bana na ende bakorera buya sana onyore ntobwata abantu buna wafinya ndeti Machakos ntobwata abantu buna Fatuma Chani Kwale ntobwata baba Sisiri Mbalire baba Gladys Wanga ebintu bakorere murigereri buya na mokoranga bayunuire county tindo che kikeragere equipment ye chimbwate tiragere ngende kirogo kya women repuna 2013 na women ya gumbar already empowered eko gere kirogo ne kya bangina boka ndata iyo okirwanirira lakini toko sabe chance kuna basubati toso government ya Kisii County na endenso buna umusubati lawyer na indore se lawyer siba beiro goita na bokoranga batemete kirungu kangata esale na kiro cha achenjiri county aya tumaye koligereria abantu no musubati oje gore governor Mombasa ne lawyer Kwale Fatuma Chani yes ochenjiri bintoro sane binge nkige kogera tota umusubati a chance na ndo umusubati obaleterete sifa umusubati mutanga ni obete lawyer nkimutanga a chance
inainche intenene abana bali bakurumaiga bamanyanga nere possible mwanje ti abana baina baiseke moiko baire school. Okay. Wakwanire igoro ya musparti na ndekwa iguribaga lakini mugusikira to kumurigere buya history yayo gachora basparti is a bit challenge. Ise kurigere ntwa nabachora mu bunge properly gese constituency to mwakire chikura. Kirogo gia chakoleta basparti bakanyora chinguru cha presentation ase bunge gose no nyene se county assembly ebiroge ibindu bya chakoleta. Madam kene kiroge kenne sana. Muna watebirenge bwate responsibilities chinyinge kwa practical examples watebirenga aba wakilimba bwata history ngia dade watebirenga egenteke nekero kogenda gali kuchikwerenlia maswali ye audit questions na chechu lakini mugusinaro ikaranste boni nguna kwebuli bugavana Muswati nande boni gabuna ngurigereti naye na Madam Jerusha ninu mwatangazire tene ninga bono ngujigo challenge tore kirokyo bugavana. Kwa mburi riswali rigia. Inda atake boli na session yego ika ya abantu kubulia maswali. Inda atake ntebu reason kusi batatageti ko e chance abasubati. Emogo teba ngandoli kwe eto kwira ni maega. Ntoli ko soka isuko kabisa. Bona ende wotagitengira na maega ese riswali riao. Nga gendo tenene obo women rep liba ngo kungakira chinko binga nole up to the task ntebi ndabuli abagusiba mintu ingi keraroro keragere tinge guchikura ingi keragere timbe gavana ya Kisii umwano ino orengerere tibosio nonyano musara na bairwe mu advocate matuka mange ndatebo musaro ulia tigokoreki osoe okonya abana chintakana egeko keranje na ile tu sukuru in set standards in set example tindeti abantu baminto down na ende na akorire na ikire sengo kora pake kasia mache ngento tara gotaina akorete sa mache regulatory board elia mache agocha ko sambaswa devolution yentangani ya chakita mache nande nje na lengo mne lawyer devolution mata mache ta kaptuali water boards water and sewerage companies ninjo monyene moyete gali chi office yechi na moko desigine chane nero amacha kasampaswa Kenya ngima omo subati garanyorete chance ya ngiru ayetu chance yakaba minister ya water egentage tangani akorete gendete akaira mache Bukamba yani agasoi megana dakanyera ataragena no andi akanyera Bukamba uitali Musubati ya baka rero wabwate baka chiombe rero mpobwate baka chiombe sengenje baroseti chiwota pans. Yes pans yororo ya uligereri kivuta kibwana mu advocate na ende na nsometi law mwako nero nsometi richiko constitutional law ba chenchia e constituency yabo bako mwana olioro mutula Kilonzo na itere tobisi yane lero nero le governor amatunda ali branded bako ni mumbu asomete pa intugusi Nyasai na anje to amaje no mbule gutuno egocha ingi twa korire tokonyo mugusi anga ikaransete mungina anga ikaransete akubeke kerebi gocha busio tali kerigo chumae ango mungina bona atebeta nga ukasomi mbuya tugatigire gokoraki kominyoka roche lakini nabere buna lirya renge nakie kogera mbuga tobote bwo seba inga libagerio emyaka eyi 5 tomanya ngaki mongina dirwa to tebetiga ukatosorora iga na endo bisiane ko ba open onde bwensi ko ikachiche ante binga gento ketenkeraba talinga bono abantu bacha kominyo kuwese mwana okorekane sakorekano wakugochiaria umwana ogochikokwana one time wakugochigaria gusiba abantu mbakarwanire gusie tuga ikaransire toigwana na ende ntocho toikaranza toigwane so bugambe bwane
obuya oncho muligiriri kwegure sema mbia bono bunatogo kwana no muwakili ndo che sitigarite teke bire chibe chinsa isato igagoteba nga ekera kuligiririe gente getangani no koranga ekesa kukianyora identity asigatie bintu biri achikobaga gukora kerago chikobaga ko bumugavana bwe county ya Kisii nendota abwate nandenere nene sana wateba nga umuswati umutangani ochita se skuru na namo nakarwe esege togo chiase abana abanyaruka baganyara kwa bakagenda gusoma sibaikire bono iga nichinga gichekeire na eranyoreri baga transform community no bwate birengere byabo yagara umubuli mabuli ya biratatu kwigure ukwanire se county ya Kisii ibintu biri yarorekana gukwanira gichikobaga korekana hagoteba nga atete kora igente getangani kera gukora aso akore audit aligereri audit yo chikorila gusaba malisiti gosoko sabe report yo mu auditor general litangani tiga bagende senate barairanĩria maswali ale se senate chibesa chigo mwaetu chimilioni echiga chibilioni chigaire ngamwakoreire audit nabego totebie gento kegenderere toro gusakitagendereti assignments chiri parangwa gachwere koruga pakaga goika tumanyenge pale ini akachira chibesa chinchi arwete account ekine gento kerera isana nje arwete account nyocha arwete account ngie pale rietarosei Libodrio chalia bali nene sana ukwegunga chibesa nchia chete chigaikanande chikairana ngakyo urairani liboli kabinelio konyoranga nchia chete kerali bago steba nga chikaunti njiri chire niti chibesa but still gero guchikoirana kwanyoranga ibintu mbire bitarakorekana asaba na inchi bibwenerete ekibona kyo omuntu atabwati capacity esege songo otabwati capacity yo gukorera abantu igati elikuwa begetu obakorera nakyo urairani chibesa usibune chande geteika nakyo urairani chibesa ngajikore tigasi inki ekikiabora na makombe inki kiabora chibesa chama koirana tibaka chibesa chigo tumeka to the last cent hicho account ni gana kana akorerete ikine ngento kiyo soko in fact tigango tebi gente kemo unko no ane pipe nero chitaranta bantu bali baye chitaranta I think echange isana ibere tingo na koinyora lakini oya ma kabisa chibesa echi tachi gochikorera kasi na kiatebe tuguna nyasaye iga arametu atogwichi bese china kwa tokorere kasi lakini okaenda kachibisa nyumba ngena chibisa tinja mbori uchi igendo bune kinkeyo besa nchiyo togochikoirania chibese togochikorere kasi na ndo isiko ikaransa na abantu bamino naho bago tengi sobo kongubore niga tigagwe koranga nayo manyete keregento na ende chibesa chi abantu tigagochitumia otaraba boringa aiga direction kige yatogochi na ende chibesa buna nago iraneiri nchikoirana watebire chibesa nchikoirana ngwirana torutiraniri gentekemo kero gikuligi gwanguligi ukere naro kero bwate gento iguru guchinge kero chia siasa woniga kero kuligereri your challenges kero monto na bwate backing ye party getere nene Sachinde Matoke Jane yes big name asensemo ya legal sphere lakini siasa onyore chipati chinene nchiko ya recognition ngakyoji go itamache kaminayo chukura chi party chinene nchibona buna bono ndeiga egento nyubweta bakusiba bateba nde nage kwana abakusiba etiri obokaba obo president akwanire lakini chipati chinde nchitwa ngese ngenjo ejo president tu aitiri ekogera monto mino no yomino lakini egente nene soko chora omugambi capacity nkiara nyare gotokorera no muntu bwate abantu bamwabo esenkoro no muntu ugochugotenena aminyoke na hina kinatebera nga for the first time to eli bakaba subati tigatuboro kinga ntuno bokima no rugo bokumo bosinini abana bali bale nyomba kiro muntu goikanyore no twaro bonyeni obosinini kwa bosina kanago goikobe kira abana bawo baragere boss okay igo egento kenene nkelinga yes no mubasinde lakini omugusigo ikabe amo wikatobe amo tunyale gutwara chinguru cyo kugenda ko kibosio cyo gukwana abantu batanga bagusiba kwanire
timanye tuko segente ike rera matuka yankero lakini nkia lengo at one time nkia lengo nga umugusiga kwanire gento okorereki urakonire iko orarengereire madam wakwanire nsemo yobo chenu sana healthcare kwa ekwanire n'enchiro yo kurigereria chisemi ese county ya Kisii Nyamira chibasari nchiro orore chikuru n'abagavana chikuru n'ababunge chikuru n'aba MCA na ndrero chikobo moyego monene sana ngakiurigeretio chiko finance ensemo yechisemi asabana bakwiburugusi kurenda yugo chikoba go yakwana kera twarura somutimo ko cyaitere chinsa chiteka inyama yechinsa isato asema mbia bono na bora bulingo tole na RS studio yakoro ku Jane Matoke ni gako ligie kirokyo bo governor tiamubekererie tali ya wakili Jane Matoke gako ligie kirokyo bo governor na ndibuna kwigure kurwa senseme ntangani twakwanenera ni garo Moswati mutangani uyo beto mu wakili kurwa sorongo rwa gusiote birenga chinga kichekire umugusi yako ba held accountable no muntu uchikoba ko ba hold accountable no muntu manyete lichiko okoligererie bintu ataliko bagakwo bwana na bora toke no bwateli boli ndo chichi chino toko irane kera kwire ni mabuli ya bera tato iga niko igorere naye namba yesimi elio kwana na intu mu boli rio bwate elitonyara ko ba toko genda usia aiga Nensoko TV. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuraria bwokunyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabo konyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 ine nuganetie betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi
na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima obi asamange twakirisimia namba 07 06 84 0844 Better Me Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wanchubuligeli semambia bono nande toche togendete kuna gukwana na Madam Jane Matoko muwakili chetri chitaka 10 mega ichinsa isato togendete gukwanira igoro yobora ikurwa se county ya ito ya Kisii na diribu na nagotiga na matebingo swatora sense mu ichise. Madam wakwanira igoro yobo chenu watebire go chikoligere lyororenga chinyagitali cha very equipped wono ntubwate chi program chigendeta se chi county cheito lero konyore kire county nibwate basari kire county nibwate umurubiri gete gokora yende yana nirunguri yende yana namabere yende yakora gintu gete bono mbatete kumanyanga governor Madam Jane Matoko yarengia chikokora ase a population yabantabake. Yes. Egento nda tebya abantu baminto nkelinga TVET to identifying a key abana baito baye kuchipasa riecho choko bakonya bali in higher classes which are secondary colleges and what have you lakini biga bali primary batoko gienjeranyo ene rongoria inko enda ororo bonsi bibanyora equally kiro mwana oba okaraki of empowered through that lakini bona baiga bakogenda vocational egento ndata kenkilinga to encourage abana baitu bakore chikosi chirichiranyare ko bakonya bwango bagocha banyore gas immediately ose bacha bakonya none county for example egente kegagia plumbing ndo tengegento bune kikira to konya sana to isokonyora to ira abana baitu bakore coach ya plumbing as many as possible. Oroche buna bono training ya chapaka Nairobi ga ike gaita abantu. Usino ana ara machi ngole tali problem sana kerembura ya tule nyingi. Toira bana buna abo acha kechika siechio. Okonyo nga bana buna bake na bali bwangu bali excited. Eko era banta bango konyo bakora plumbing. Baralire miaka na bakonyora nga bako genda ngora. Bako genda ngora isengencho. Babeiro miaka ne miaka ekosi ya plumbing injalenge competitive tima dosina abantu banyangete lakini bantu mba chieti bange bakonya no Nairobi ka kuriye plumber kwaliye no angusi kuriye plumber kwacha konyoranga ali busy uticha kwacha kusafta one week ye problem ya baire so to isoko encourage abana baitu baende chikosi bunechiga kana nyale konore gas bwango na botura Rusia population isiko na inde population iko chikonara gotokonya in the future so kila kigendo ndaligereri kabisa make sure nga abana baitu bakorire proper courses na ende buna baira na bandi bachiche county gotokonya kurani the county igo abana bango chikuba kubaleta oba mirubiri bune attachment ise county go sengo chiri ko bande chigasia permanent abandi unabako ba attached lakini muna bako attachment abantu kuika to babeke ese county yaito batokonye bakore gasyo robanya ro musara banyare ko gendera guchibosi so maina abana baito isiko barabanga bange ogweta kwanya abana no baikaranse no 10-15 kwa baburi ninkinga kimore isiko gaiga mo bwatikenda mokora mbabwati nonya kende baokora no bwate network yoko leta abana isika apart from a county government maybe sora babeka abande through friends yes sani nimbwate sana cross Kenya ngima sena akorire chigasune rika na bigitu sa match na korete sana na kwanya tabana igendo na korete head office yaro ndabatebi tinche tukobeka bantororo
ena batumete isiko nari abantu batumane naki oyo gachita kareta bagusima sibikurugusi kore ona abande ngatuma Mombasa Kisumu gweta mambo no gabale chigasi esena nyorire ribaga igasi nini nabongo koraki nabongo konya abana mana abandi bataito kore sheria abandi no abono iga obisiana no bale bona kuboro keri kubatebinga na moko nyara okay sasa me gwara kwa nere jibasari chiro chino chikomente na koranga ngake county government chikoba yego ena na guchesa abana bange gose chikoteba nga yatiga tugende meta aba wakili bago na interpret a ruling elia supreme yagoteba nga ikiganje gye ni CDF ngebwata mamocho daira ore kirotebega jibasari chibura jirigereti nabo kirabe nga nchiri kokonya kiro umuntu chipasari goko okwa abana na ende to baisiko abana ngase ngenje bara bahiri kina kingo yukere sana mukase itogusi ige gwenere to origererio mwana umungaine eko re pasari nabora abana na ende maybe mbanyara gokonyeka so no kurigererio mwana oyo toramwae pasari ejeiga nemo konya neraje gokonya abandi so igone kine gento monto gokora cross county ororokero monto narikero muchinoro ogendere kuinuka ikine gento buno mongena ukurigereria kwa balance so ikina bonda keminyoki sana naenda basani bana bange abana nabonko batuma bakonyu na nagotebiru nagaguma kueni abantu barengo orokulitangana abantu manyete abonko gendo mbatebi nkonyera abana babere konyera abana batatu egente kenene no korra abana baitu barure isiko era abo mugoko monene sana asinde ise konyoranga na konyire kusija itengima kurigeria abana chigasi bari to konyara abandi to kubaira vocation ye chitwate abandi to kubachi pasari to rigererie a future yaitu na bagusi nyore to gendrete genje to gendrete iga ngai to gochiko tuomeroro chai abana nyore abana bare isiko nje ngotebi na itire gusinko genda fact finding chisimi kwakero omonta gwate story baka kwaikaranza wakumengabwa gonkorera wesana kingokora kuika tukwane tutwale conversation abaguziba mente tuikaranze twebori ngai tuasaleti where segesongo where did we go wrong ngai tuachakirete gosaliri again dogeregere county serikali chons yendo igoro kwa ogwakana SS tax iliye wakanwa correctie bango akyo chikokora ase county ya Kisii SS gose ndio gwakana keroko gende chiro chibesa chirigo chia kwenerete ko gokonya go develop osuko galegia echiro bono chibesa chiria asibuna nko igwe kana akore research echine chiko gende mebuko gete oko gende echiro kwanyore mu amete egundete chabunja na kurusu wororo bono ne gento bono gokwana na bagaka bali be chiro bali ba kongire bare chiro ba kurigereria tumanya ngakende gyonsi okonyora giye serikali chibese chichigo chako katigandese gokonya abantu ogochigo este system already ibune Kisii county ne automated system yabo lakini muchandororo nabo konyoro mu bisuri ulengalia otebiri umuntu akana libago kobeke ese system anga kyochikora kirebese ngo bira counted ya so system abura nyore boniga naroro mugavana nababegete mirubiri emiyaga tebanga kirige ebe kirebese ebe automated ya kanwetera ase system lakini kwanyora abande ebakwebuguliri umubuko ngakyochiko enhance ngachibese chance cyabere collected burungi egente gwante bina ke chegeti ngatebugwa echiro kwanza ngatakire ya nyangoso ngatebunga mbanya kwa babago collect na babago chira chibese echi lakini mbanya gwakana musara mbatakirwa kana musara mbanya gwakana wone gento bune kiekero otaigwa kana musara na bachiko kero muntu tebanga rero ndagira tiga kali mwana tigangoreki tigangira kabesa akaiga ngende ngore no na sukari egente kenene kabisa no mpaka gago na accountability omuntu sikabantu ba respect ba disability bakorere buya chibesa chirinyore chiachire kiti bahaka no musara na ende checks and balances ikine gento kia raisi sana ko check because nyore ne mri sitiriko liko rusuko
omuntu akwakana ogulisiti lakini omuntu kamanyete nga baadaye nguchali kwakana omusara oye era abakongusana kutaka kubisa chibese echi okay lakini chibese chiba counted and chikonya chichire chigiro nwana amacha nabakwana no chiro getukonya mache tai and nyora macha aro ale chafu okay wone bintu bine byoko introduce ese chichiro so that at least torre kana nga leaders imbale ese community okay ntagete ko dara igorero mwanchu murigire ne rara buri maburi abira tatu go chagaiga na nemono nabo uchi gotate your style of leadership ekero uchi kororekana mono gokogende field go se gocha kabera as a county government ko igorite mirango mate waniga ntubwate debate Kenya gaiga bara ibande bari batebekana bakororekana bagosoka mono muntu atebe ni challenge go se gocha kabera abisi yabo atanga kero kuri bisabu yahire byabantu bakumisi go se gochi kwa hands on kire kiteka igore se field korigelinga nkegenda toro mwanchu murigereri asema mbia bono nabo gwa kesi migo chagega ndoche chakire gocha karamba ko ganyerere tekeregese na arachi ali gocha na naratirina soko bwakire biya nonde no mo subati Jane Matoke gaiga okay ngayo gukwa nakuru Innocent Matoke no organize ke no gya kisi county bo gavana tinja obo women rep ali getire kibono bo gavana akuri yakora ngagiega ndade yakora mbere turuje ngire tobwati bobe mono bolman abana baroko na wachitakana ngakiba korbanyo elimu asibare ku se community se mama tiki tobwati chiro chito tigadara koboli asinini isachinde nayo rarwa magisi biyaga yakora ko abagavana aba bagakorera bakorera no murai hello nabera tokese nyenchabwa tekerega kiagio koligio burai onyore isachida ko ngusago chesese mo ya kuligerera ingeke na kindoche ayekero kuritia abagavana aba na bakoira bakorera bonsi pikwarorire babiri na kioroche performance yao nakina watabiri Mr. Innocent yakina watabiri ujunere no mutu wake kula oraro liguja ndenawo do bugambi wake mbara tinga kibole dande tu aruti na ata kunza abantu balo bali ba ngungu wochi kwa katse county ya kisi abeto kubateni na itari ngawle director ya chedita ito so wakile kitara Innocent teacher speaking njendo TSS constituency ya kituti cha Kenoti okay onye mwishiyo mba kubwatira na ne governor ne KMG maendeleo tayo muranyore okay asensema ya kituti cha Kenoti ndoto kitara echiwira sikirate eto waterera mu stutar eto watestima ege ntona nyale ko tebanga tonyale ko nyore tinya kitabna ntoro nya kitabne ya kegugi gaga ebe nguna le ko kiri ere to sele ko fo egere ya komodije banta bangi na bangi na ba ko nyora bana na maruri adi ko mo ko nyoro mota ko nyoko tsamara ngo sikisi na ande mna ndo kwa peino sente ya kite chirumne to ya kegugi sawa tiga ngo ya da ya buni ngo ka chwere ete ntonyora maendeleo mna tu atebu simbara tu to ka chirere ebe ye goroba okay asante asante biabono nagwere chinga gichi nyinge wakwane soko bwakire ningo to kwa derese mabiabono osoro nga yakwana kurwata
Obas chache tebango. Bachaje mbiyere. Madam Jane Matoko bekire lietalia ere bosio. Madam Jane Matoko ne kuma da idan ninga biya mona so ase studio do kwa na ba siri to koria lero. Kuma da ka kari wa no mo basi. Andre ande bono kuma bodi nga Madam Jane Matoko ile ndongere nga government sponsors. Turate banga Jane Matoko igaburi gasali gero kuru basi turanga inereri. Okay, el neli boligia. Senyencho bagorwe nyombe ya mono mugavana. Enyo ibara so ya sana tanganyika kile nyombe ya rekura gugaba ne miaka 10. Utali de bobashi waro de mona so mugaba no mukoro rweto ro ongwayo onago jana ne jire ko kuitu bobashi jega. Aro le jiro ngwa de denjera lakini ali yetenga ni gerete. Okay, sawa sawa. Aro de kota joro de mabera simba ko abana kisi county abana ba ko nyuwonsi kisi county ngima. Okay, thank you. Wiki kadato. Okay. Already the basri ekugono ya gandrete yukunya ngwa asiridi. Okay, sawa sawa. Iko to kuma sabera maya. Aije karanse no mogaba no robono. Pakwa na muno mwano mwaba mo support basi bambe miaka 10 nera ganya next time aije. Tantu kutegero kuru basi. Okay, thank you so much. Ndiye mwana asante. Madam Tate uli kama swali ya shu. Soko bwakire. Hello. Hello. Yes, Innocent Onyango. Ngaki bwakire miguna. Kuba yanyarire sana nkwaleli Jane Matoko motebi abana babasi original batakite kwa katipura 1969 ibiranye ni arigiti. 1969 ukabunkale sana. Kale sana enteresa ginia kuburi kura babandro sana babo Kristo bone nabande oyo no original okukwalo mwana siasa. Jane Matoko muru mwabo n'umusanyo no kabere nabo cy'ubutumwa bwabo basi. Na Jane Matoko ni mumaite kuja sana. Jane Matoko kire county okwale no mugaba no mwabo amotebi kana kigwa kore neke na kyotara akora eriyo diswa litangani. Jane Matoko kino makyabo nkyabo umunyansiyaga umundu nya umumesiki umunyankama umwegesa ororire abana bange babwita kugishukuru kibese kibore to support rimwe nonde. Ondo bwate bokon support. Kisosa Jane Matoko goli koranda kunyumba yasoka ishiko. Okay. Abana nabo bwate byombe bobati yakweta kwita wakire kwa abakwanire kwa support linkerende kwa bobuli dote ko yeperogo yakisi county 2027. Okay. Na andi na kwa dabu ya sana abagabana mbaroro bako indiki bagende seneti banga. Erengo noro ya magoso na rekuru county ya kisi kutiro rosi umuro biri mu akiri umugabana yo rangirigu na nayo tikira kusina gwata magoso uiriwe seneti. Okay. Iswari yo mucho ya my sister Jane Matoko. Aye. Kikuri kyokuburia. Amarengo kiburiure. Constituency kisi county kianda. Kyosi kikurubu kiara atari rweta kiara mwendera kire county kiapwana na abandi ukosi koratora baswati banda abo babe nogendo babo ekararani nabandi bagweta babo cyane kirongera babo riri cyotundo baraiti nabandi bakuburiye terego mpaka muno byo cyito kwa ni ngoro mu abe gitiye ndenge uboseriwa bago taragweta ayekwa atarire Okay. Kianda kabisa kweoni ushogwata se soko TV okwolera ko wo utarata masinanya bakikuwa bakorore ande watege gyo kubakorera mbuya mono rero miguna ko shonyo nyoni Biyamano sana. Asante sana. Nabange bagenda tegwa katika ndaratigira madam bagate abango ko ali bagoreira neli. This wali nali ajira government sponsored candidate. Ngo sponsor campaign yao. Ngo batebyo chikuliye kirogo. Egere kibabulira abagusiti kandi bekeigo. Biyamano sana. Saba gusiba minde sokubulia maswali ya maya. Yonko nya irani generally. Igente getangani nkelinga yes na tarire gusi na nyole chi simi chinyinge simi jane era wese go bust otebugwa
amangana agenderete gusi na atarire bobasi yes onaro bolinga gwatarire kuri bobasi yes no na chakirete no na chakira baka abantu abo abandu nyabanyansiaga kubatebia ebirengereri biane igo ese na ikire bono na araboru biriri na abantu bandangeiri bagonte binga mangana agenderete gusi na mangana makongo na ende ngoteba iga miake yeiga 10 yes aba basimbata kire gutware miake 10 na nina kinachakira gukwana na teba iga ngenja abantu bakorera kurunka abantu batanya gukonywa abantu bako abana bagoitwa abana bari isiko abangina bagukwekera bakonyora abana ekina kikiagerire na tebire nga torore nga ekirugo nkeruo basi ese miaka 10 twatebe tukutokobero igeye etano nayo tete kuichuririe yes nto tige kirugo na ende kegenda ngao aba basi angeto bukubwaterana tokoreki to make sure kirugo kikiatikaire tali mu basi bweko gwakachikura abantu babo bakachikura igobadi constituency renga kianda so igo ntwaba basi nabo turatebe nga tiga tutige kirugo keiga nga tiga muntu abero maybe atata kirire ki county chinde ki constituency chinde kirugo kikagende igongera tokonya nuko kuana generati kweli tochitokuana ntoli babisa ntuna banta bamo na ende ni maitanga na bato koiguana no ane ratebe ngaki musubati uminto my big sister koraki nyoki gente ketigante nkegenda igo na inje tinta ketikegende korubo basi na inje no nta ketikebero basi na kekogera nteneine aya liswali ri igoro chenganguru kirebo basi enye muba togotoko agekogera abantu bateneine utatiga nje na barwete chi constituency chinde na ende mpabwate akiyogo tenena igendo gyokanko inyoranke lingantu atebete ekirugo kiabere constituency miaka 10 nalyo konyora omuntu otabukiri litengo liaye iswali ndira ngo sponsor chi campaign chio kwambe korekana bachakira goteba korekana buno muntu bwa serikali tindamanya serikali ne liye kwa serikali nero ya tuara lero broad based nero serikali timaiti ne liye serikali kiego sponsored timanyete njege ntonda abatebya abantu baminto ngeringa jetin dik sponsored nonde bwes nje no mu wakiri omutangani korugusi ko be lawyer na akorire gasi emiaka emenge ekerengo tebangire na gusigo nkwira na gusie senginyo tagete tubwatirana naba gusiba ito torole nga gusi ya ito ya gendereire kisi county ya gendereire ekino obolio ndo bwensa bagotonga cheni matoke tako ba sponsor nonde bwens naenda mangana ya constituency ngani manyete seruete gaikani manyete 2013 nate nenete women rep nkagenda kirase no bolia South Mugirango ime wale na wogote bugwa jeni matoke nate nenete chikura na nachete kirase ase tayonta chiete ni maitobo galebua we county ya Kisii naende ninde tayale kubwaterana n'abantu bonse pipa Kisii County torosia magendero a Kisii County lakini amangana yo sponsor Russia Koranje ese obongo bwao nganimbe sponsored again tonkero omo tangani olio bode triswali oboli nganga kitoko kora chichiro cheito toyugagate no ane chicho abangina bako gende chiro nande timaiti actually obuno maina kabisa nande gendo kia mabera timanyeti buna tokokora abangina bakora chicho na maji yokonywa ari clean abe kukere chiro ikine gente getangani kegwenerete tochake gokora bono iga simba siri na robisi ekininje moboli na kitokokora tobeke chicho ntoita ini na ende ntora etana ntora achaka kominyoka ni paka buna morengerereti ntora ikano no sponsor bwesibo kwaika bono igene kwa begire bosio yes lakini gente kigie chicho monto itaburia olio tangane tukoboria kine gente kenana sana ekingie chekekere tora ikaransa togambe nganga kitoko konya gekore kikuika county government weke 80 ekogera tinko genda nchake gukunya icho ase property account
Okay. Babuliri nga kwaratalire byombe byabangi na sebire kwa robo konyi babulire people driven projects ubwate chi abantu ase county ya Kisii. Yes. Na talire no ade gwike yaera no naringe gusi na chiete chikanisa eya monero roto gocha kogenda kimora cha moche motobwatisi eya monero roto gocha kogenda egwike 2015 kanisa ne roto gochiko changera naende ebinto ne binge twa kwalire nabangina abange sana mbwate chigurupu chiabo in mind ngora bakonyande ngora tomande getoro ekeraba ngakeire naende ningenderete gokonya naende buna nabatebia abana nabange bakonyora babwate chi problem keraba chiro bisiane nabonko enda nabatomase musanigete abande banyore gasi abande ntogenderete kuba tuarese program igo ebirengere biane no gotige legacy kusi yokoteba ngambuya mbuya kosomi umwana omwiseke ande mbuya ko umwana omwiseke job talinge to gotiga ba muraisiko lakini egente kenene nogo beka abantu amo tukwane tomanyanga nkigeto chandete talinje gweka ngo chikokore egasi ene gasi otakeire obe na abantu mogende muguokina barabo pamoja iboli ndi baboli gaiga gwatalire Kisii county buna gwateba loro chamagendero narare in progress yo mugavana ule boniga giti no gwateba tutwavuidi gutumikirie ta ria we are not naming personalities whatever mugavana nagende twakora chi project chiaye bakubuli no chiroche egende kiragere upostpone rango yawo yokurigyo borai egento kiagere ntagete gotenena nabantu still back Kisii county na ubata getentenene na ubanga kiri chisimu na buna ikaransire na barabo lakini okoteba nga ingito obote abantu naina barante bingito obote tali simia yamo kuruese station okay lakini njeninde tayari kugenderera bako moelio nyore tokunyara okonya bagusi county tunyare ko bakonya njeninde tayari gusieka bako bisiyane gotene na gocha kobera nabantu naende nkwabulio yomonga nga orabero bisigose osora gosieka gocha orabe field ekira banko bashwa nga no obisi koigoru omorangwa bantu bachiche kerito konyara tukwane togekoreramo kerito gosaba gokonyi korua sande tosabe tole pamoja lakini gente kenene kabisa nkelinga tosike chibesa chie county county okay mancho muligero lindo che chamyo kiro mu director agonte bichiel lakini nende sencho ndo chabantu batete barakubulia bere tete mbwate chisimi nande set of around 4 phone calls egera tuchikokolera omurobeli asemambia abano mancho muligero linabo gwa kesi migo chabalikire simo gwaka twale kora mwana ere libago mweshimi goiranelie yakogera ntoko mutiga tairanelia tunabutumubuli arabuche nando nyaliri kwara lia boli gwose kwanya gwakwane to basago chesembeo soko bwakire bwakire oyo mindo innocent n'umungina cheni matoke bwakire buyadingo to kwara dere semambia bora yo gagoro kunga Dickson musigisi kurwa monyerro gwoti kituto chache north agi monyerro egendrete monyerro mbuyere madam noara madam nabomoroje lakini tinda muigu go chaga iga na onye tinda muigu lakini na muigu rabise station bono nare goteba iga gaki botambe omanyetenga noena abana kubare classime asumwana akaigweti buyambura gwimukyo okoboko igoro ekera imukiri okoboko igoro aite igente yo mwarimu tamweresereti buya gusama goso nararora umwarimu atabe kabuya ono rende n'umungi no imukire ekera imukire igo nero ororire ngaya inkikira se county ya Kisii kerekebe aroje ngagango genji kogorora igera abantu baminto basuke ono nari kuburiga oyo minto simbarati
inche onda tebe ngambali gutara banjira so gutara kuna kurageria baba murabeji pikipiki achinjira gweta banya kuoga na kuogerera abantu abana siasa bande bono nare goteba iga simbere bunu mugambi nkonyorure no nabanye nambali ebichichi maba burakabara pumbu batigetwe batabua tikende n'abana mbaro bari kintakana batabua tikende at least bachandegete none umwana gweta kuchiskuru batabua tikende nade gopidi abantu baka basoyeme guko baso agokonyo umwana bunoyo angaba gambi kuna abanko twara bare chi recording inga bana kurwashigete nashigete onya abantu baro bachandegeta chingenjo chireiga egere bakonyo nchibona nare goteba iga umungi na matoke intuanya konyora mungi na bunaye nje nago kiguna namangana gwakwanire kurwabo tiganya sago seseni kyagira yande naro akwanwa tinda etiko yairora tiganya sago seseni nande imukirira iguru gamba nabantu tara nabantu mangana yogo tebi nga kuimukiri gosetiri imoka buno imogete igo injugamba nabantu onde bwensi gasete tikunaye gora seti kwe kate no bugambyo kucha kubori tiganya sago seseni mbiyamo asante sana tigabwatera ayuro tusoko bwagire kyayeliogire TV galiri chiko kai oyona abegeteliogire TV rego madam kugure burago tebi tebi ngai mukabida gwachire igo naye kwarorire very encouraging yeah teba naye nuru chekirenga kiao nkeroro kero gwake sim kyayeliogire TV yao tingo nyara kogamba na hello usoko bwakire hello hello yongo gende yende kirango nyoleli ogirie TV rigoro soko bwakire ingo to kwa nere sembambia bono ogokwana na Dennis ya Dennis Tebango yamura ku studio mbia turaiga jina gukwana ku South Mugirango okay kwane ku South Mugirango college soko bwakire madam Loje chiamenyokire litukulinde tuchitanyole libaga tingi tutagire tanyole libaga lya governance tuligerie binte binge egento bakorekana batebiringe linga utakiri nando rabe ko kuguru kwa ese ground utare bandi bali babwate libaga batete bakorore kero chikoro itinerary yago uchikuligire linga kyoko genda sensemo yagusi teto kolera abu nando kwa ne iguru yebi mangana wayo moelio na namono kwa ne taro yo muraiwinse sensemo yagusi uchaka Jumapili kento nataka bategia bantu baminto nkeri na niweto morango chagochare gwikigocha nche gento nataka bori omweshimiwa gose oraye guribaga atebi omweshimiwa ebinto birutwa tubunegeti kiendege keirane yangoso geti ebinto bya Runyangoso bya Nairobi direct gose bikurwo byaenda Ngumbu direct mona ba example kia omugaba no Makueni babekire pakarera matunda abana arakoni gwo mongina gabwate besa yayo mubuko ikebeta matunda avocado basimekire baka avocado basimekire chi passion fruit chiritu agatwarire gusi sana tema tese chiachiete lakini chi passion noveka orobako ruwe binagwa gicha kwatu no ane guniengima orobako ruwa otu kera chia mire tutake kuchi export ekina kitwa irandi getiki ndege tuabeka bya koraki yatira na ende kine gento tuwa yetu ne yaki yaito bono na into tutake litoke lyabeire lirikorwa lya rero amatoke gagwika Nairobi agenda ayanda abe kuchi fridge akenda makoiru mumbu mongina taiyo gose mojitoijo na entebe na bakaka montegerere tali abangina boka ngochiko kambera na inwa bakaka moro na ina bayamore matoke rera letire chibesa sana twangoba ronge iga totebye mugambi ngatura angererie getie kikiendege gyaito keiguru
na watu wale ngoja kunyara sana nege ndokende nkelinga ninje mbatarire mbuya mono isoko ntebi nga mora nyuguboronge mbono rende njagete lakini natarete abande banme bia bakoro wake ko babuga abana mbandoche lakini ninje ngende kirase mbono nachakire kirase ngete ntegerere nga ningige cyande tabangena na indirende ninje ntome namba yane se bari bake abanene baino umechigweta monga kiresi mmonte yekero bakongobororo mambo no igan mutake konyora na mo konyora okay nje ninde tayari ko konye sobo kongubure so mwana angire ko atabekeri school fees ange abako selbu school na mo wantebia no nde tayari sana no ane interview abana abangina buna bako genda nyagitari basira gonko mekishiwa na igure na kemanyire yugo nde tayari ko babwatisia togende forward naende kabangi na libaga kaumongi na libaga mumayo chawatebana kintu abalibaga mugasinyo lakini mutarato alibaga ndika go to judge naende nyorende bobasi no mugambi ole bobasi bone sister mwatebie brother na karakoraki karategerera okay mumongi na nera ramenyokia ekipindi ekio to resto goika igo ne tano yokochi gokoregasi ege kwera etano ya itonto gochikuria nani ya constituency chinde ege kwera etano ya korereki ya korirwe mbere ya korire ya nyari gokuru ya koru we tara koru tera koru lakini inje ngogote ng'abantu gusiye ngenjo bagokuana bagokuana ngambata gete change change eji ntotagetie rubasi okay na ante inega change toke nganyete gocha tukuane tuikaranse tugambe ndoje tugambe tumanyanga ngakito na magendero kitotagete boba gusiye ngima una yabeta talibu basiyoka gusiye ngima bia mono sana mwancho muligili kwa muigule kurutwa chagete chinsa 12 cyabano mambia na nderende twatwale sechinga kichinsi nini gatwaraga mbere nere genta kwa neire kenengeli agateba ngoburai no goro kyoboremu goro kyobwasioli nabo igo koba tayare kubuli gwa mabuli akera yaikeire nkegene tenga ekyo na kyukero monta aganetige kolekana subura inchiguru ku Innocent Onyango kwa niaba yabali twali kubato kubwatera nabara wase wiki yese kikozi kitu gensoko bwakire kwateba mbiya mono bye bye tumirane wiki go chali tukulia tichirimo elitonyara koba togakora umurubiri una twakore litukulia asante sana. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.